Kæri hlustandi, þú ert að hlusta á leitina að peningunum. Ég heiti Gunnar Dofri Ólafsson og sem fyrr umsjónamaður þáttarins. Þátturinn unnin í samstarfi umboðsmanns skuldara og félagsmálaráðuneytisins. Leitina að peningunum heldur líka úti vefsíðinni leip.is, það leip.is. Þar eru myndböndum fjármál einstaklinga og ýmislegt fróðlegt sem ég hveti til að kynna þér. Gestur þáttarins Trausti Sigurbjörnsson, fjármála áhugamaður og áhugamaður að miðla heimilisfjármálum á einfaldan hátt til venjulegs fólks. Velkomin Trausti og takk fyrir komuna í þáttinn. Takk sem leis og bara takk fyrir hennar flotta þátt. Já, takk að þið kærlega fyrir það. Þessi lýsingar, þessi kynning, þetta svona svolítið takt við það sem við hérna í leitinni brennum fyrir. Fjármála áhugi og að miðla heimilisfjármálum á einfaldan hátt. Er þetta eitthvað sem að þú hefur lengi verið með hausinn við? Ég hef mikið pælt í því út frá svona meðal manninum hvernig við nálgumst fjármál bara af því að það eru ekki allir atvinnum markaði og það sem ég myndi vilja sjá að gerðist gegnum til dæmis eins og þetta svo þennan að venjulegt fólk, svo ég tæki nokkuð dæmi, bara kennari eða pípari eða iðnamenn eða hárgreiðslukonur eða hver sem myndi geta spila þennan leik sem við erum öll að spila þegar einhver útbreiddasti leikur sem að spilar á jörðinni, það eru fjármál og við erum öll að spila, alveg saman hvort okkur líkið að betra að vera að í rauninni að allir geti nálgast þennan leik svolítið svona frá stað þar sem að hefur ákveðna þekkingu við þurfum ekki öll að vera atvinnumenn á markaði en við þurfum öll að geta að spila leiki við þurfum að geta að skila hvernig reglurnar eru og hvað við getum gert sjálf til þess að spila en ekki bara að láta hann spila með okkur og þetta er alveg svona grundvallafærni bara í því að ég komast í gegnum lífið tiltrúlega svona stóráfallalaust já, eins og ég sagði, við erum öll að spila hann leik þetta er útbreiddasti leikur í jörðinu, það eru fjármál Akkurat. Við erum öll í innflæði og útflæði Akkurat. Og við erum að lenda í ýmsu við fáum innpenninga óvænt og við töpum penningum óvænt þetta er alls konar, þetta er bara eins og eitt stort borðspil sem erum öll að spila við hvort annað Og erum kannski ekki endilega öll með sko reglurnar á hreinu, hvernig ég að gera þetta? Hvorki reglurnar, nefn að við vitum að við tek dæmi að við kunnum kannski gera svona spark í bolt. Við erum kannski bara sett í mark í fótbolta, við kunnum ekki svona spila mark, kunnum ekki að verja boltana. Þannig að það er svona minn draum er að sá að fólk vonandi nái að komast aðeins meira inn í svona þessa almenn umræð án þess að fara á dýftina. Það er rosa gott stundum að fara á dýftina. En yfirgripsþekkingin það sem kemur rosalega langt á mörgum sviðum. Já, þetta er svona 80-20 dæmi. Já. Þú kemst 80% leiðar með 20% hérna, já. Og svo þú farið að pæli þið setna, þegar þú þarft að fara að pæli 20% þá er það eitthvað sem þú getur farið dýpt að voni. Ef þú ert ekki alveg viss hvernig hlutir eins og séringarsparnað virka, þá getur þú farið nákvæmlega onni það subject. Heimurinn í dag snýst ekki lengur það að við séum með þekkingu einhversta langt í burtu sem við þurfum að sækja á bókasafni það eru kynslan sem er alast upp í dag hún er í rauninni komin á það svið það er ekki spurningum hvort hún ná í þekkinguna Nei. Það er spurningum hvort hún kunna nota Akkurat. Ef þið langar í þekking í dag saman hvort að það er kjarnorku eða hvernig bíllinn virkar eða fjármál þá er hún aðna en það sem þú sem einstaklingur þarf að gera er að þú þarft að kunna að fyrsta lagi kominni til þín þar að segja sækjast eftir henni annarkvort að fara á neti eða sitja námskeið eða slíkt eða hlusta á podcast eins og þetta og síðan að kunna nota hana og svo er eiginlega þriðja svona leyndaskref þar að kunna að taka í gíkin það er rosa margir sem að svo til sinna alls konar þekkingu kunna svo ekki að taka í gíkin geti ekki framkvæmt eða svona, ég tek undir bara hvert orm sem þú segir sko, því þetta er sko Þetta er þessi bylting sem hefur orðið með upplýsingaöldinni. Það eru allar upplýsingar liggja á lausu nánast allt. Nema, vil ég meina, að finna lög sem er ekki með einum texta. Það er ekki hægt. Þessar óskrifuðu reglur. Nei, bara tónlist. Ef þú heyrir eitthvað lag út undan þeir sem er sko instrumentallag, þá getur ekki googlað. Og bara ef þú nærðið ekki á hérna, samtandið að sjá sami og hvað það er, að þá er sko eina raunverulega þekkingin sem þú þarft að vita er instrumentallag. Allt annað getur, öllu öðru getur þú slegið upp eða spurt. En yfir getur þú sjá sama, það eru ekki vandamál. Já, akkurat, en það er einmitt, hérna, en það er svona það eina sem ég hef einhvern veginn. En þetta er ekki sem spurning lengur í dag, hvort að við komast í það, því að ég var til dæmis bara á ferðin sumar og ég pantaði mér háþrýstidælu inn í göngum á Akureyri þar þetta er ekki spurningu lengur þetta er ekki spurningu lengur hvort þú komist í hlutin þetta er bara ætlar að gera með það ekki Akkurat. Í rauninni Akkurat. Það er svona það sem dottin í sko. Og þetta er mjög áhugaverður heimur einmitt sem við erum að stíga í en aðeins aftur í fortíðina hver er maðurinn, hvernig endaru með þennan áhuga já, ég er sem sagt þrítur á þessu ári
vinn sem kerfistjóri og ekki oft sem fæða til að með það en ég fæða til að með núna sem fyrirverandi knassbundmann sem ég hætti í fótboltaði fyrra. Ég vinn hjá fyrirtæki sem heitir DK Hugbúnaðar og við búum til bókhaldskerfi og hérna alls konar afgreiðslulausnir og framtalskerfi og slíkt. Og uppljóstraðir einmitt um það fyrir hvað þetta DK stendur. Já, það fáið sem vita hvað DK Hugbúnaðar stendur fyrir, það stendur sem þetta fyrir debit kredit. Þannig ef þið langar að hérna, skoða hvað það þá myndi ég googla það, hvað debit kredit. Já, sláum sig í partíum. Já, þá hérna... Það getur dott í það. Ég vissast hjá þessu fyrirtæki, við hérna hýsum einhver 6-7.000 fyrirtæki á Íslandi og erum hérna nýbúið að kaupa okkur af hérna hollensku og kandinsku fyrirtæki sem að keypti hérna fyrirtæki og erum að sogast inn í einhverja risa samstæmi þar. Já. Þannig að það eru spennandi tímar hjá okkur að þannig að framöndan þar sko. Leiðin mín er inn í þennan fjármálaheimi, aðalega þessa pælinga allir, nú er ég ekki í fjármálaheiminum, ég vinn ekki á neinu banka eða neinu svoleiðis og ég ekki tengslum við neitt banka eða neitt svoleiðis. Mín svona leiðin í þetta aðalega bara svolítið þekkingadrefin, ég hérna sem badn manni eftir því að hérna, ég áttaði mig á því að ég gæti tekið sko 150 kall sem ég fekk á lögadum og ef ég geymdi hann eitt lögadag þá geti ég farið næsta lögadag og keft með tindótapoka. Vegna þess að hann kostaði 300 kall. Já. Þannig áttaði ég mig snemma á því að ég staðan fyrir að fara í sjoppun og kaupina með þá gæti ég fór að keft með tindótapoka. Ég held að mamma hefði hendt öllum þessum tindótum en þetta voru röglega svona 7-8-9 pokar. Það er endur 14-15 helgar í röða sem ég fór bara að kefti með tindóta. Þannig að þú varst búin að sjá sko langtíma markmið. Já, ég elst upp á bara svona típisku íslensku heimili. Pappi minn var þá hérna, vann á bifilavestaði, mamma vann heima og við vorum langt í frá að vera rík án þess að þó að við, okkur bræðurnar og ég yngstu þriggja bræður okkur skorti aldrei neitt. Akkurat. Þannig að við vorum bara svona, þú veist, þetta var bara að skýra mánudögum af því að það var ódýrt og það fiskur á þriðudögum og allt þetta. En strang heiðalegt íslenskt heimil. Já, aldrei skorti með samt neitt, en ég skynjaði samt strax að við vorum langt frá að vera rík. Já. Þannig að ég held að í gegnum tíðina er svona átta með á því að hvert svona virðið er á peningum. Mín til dæmis sem að ég er þakklátt fyrir dag í starfinu sem kerfistjóri er að mín fermingapeningar fóru beint upp í það að kaupa með tölvu. Þannig að þú veist, og þegar ég var 17 ára þá vann ég við að þjálfa fótbolta upp á Skaga í heilt tímabil. Þú ert að Skaganum? Ég er að Skaganum, þannig að það komið fram strax. Það er svona að rataði svona illir Reykjavík og fann ekki þessum staðin þetta. Þannig að hérna... Háleinilega stað sem erum... Já, en ég hérna... Ég sem sparaði mér upp frá því í sennilega mars, fram að hausti á ammæli september og ég labbaði með bara umslag af peningum, safnaði með 300 og eitthvað þúsund og fór bara á bílaleigu og bara ég ætla að kaupa þannig bíl með pening umslagi. Já. Og borgaði svo pappa 50 skall verið trygginga það næsta ári og þá var ég búin að covera nokkuð þeirna sem að vera að kaupa bíl sko. Já. Skemmtilega var það að ég kerði þennan bílhandlir örgulega 2000 og... Ég fæ bíl bara 2007, ég kerði hann svolítið 2013, 15. Og selan þá, og hann er þetta komin á götu núna blessaður hann döði mér allan mjög vel þannig að ég já, eins og sem, ég larði svona snemma ég að nota peningana á hérna, svona þetta skynsanlegan hátt og ég hataði alltaf að vera í skuld við einhvern mér fannst það mjög óþæld ég veit ekki alveg hvaðan það kom hvort að það var eitthvað í uppeldinu að það var ekki talað mikið pening á mínu heimili. Nei, okay. Við vorum ekki mikið því en ég skynjaði þess að aldrei að við varum mín einu vesin eða þú veist að hinnbúin að við værum eitthvað með overabundant sko. Nei. En svo kemur bara fullorins ár og ég bara flytta heiman og fer að leigja og manni vantar skiluru, konunni vantaði bíl til að koma í vinnuna og þá tók maður eitt lán og þú veist, svo fór maður og kifti og tók lán þar. Ég var mjög heppin og við hjónin við kaupum 2012. Húsnæði. Já, vel gert. Og við lendum í því rauninni að leigu íbúðun okkar, við ætlum að skipta á henni rauninni sagt upp og síðan selur aðlinn sem við ætlum að fara inn í. Þannig að við í rauninni vorum að leiðin á götuna. Já. Og við náðum að fá að fara inn hjá bara fjölskyldu hjá konni í 2-3 mánuði, söfnuðum okkur upp einhverju summu og yfir tókum svo næstu 100% lán og borguðum eitthvað á milli. Okay. En við tókum yfirdrátt upp á minnum í 500,000 og hérna borguðum 800-900,000 eitthvað svo leið sem við vorum að vera 10% íbúðinni og komum stanni inn á húsnæðismarkaðin 2012. Já.
Svo þegar við skiptum íbúð 2014 sem ennþá íbúðin sem við í dag, þá var íbúðin búin að hækka með einhverja 2-3 miljónir og þá var komin innborgun fyrir þá plús Akkurat. Það sem áttu með aukalega inni sko. Það er nefnilega það sem gerist þegar maður, sko, það að kaupa íbúð á lánum, þetta er einnig skuldsett fjárfesting. Já, þannig að þú, hækkunin á íbúðinni að því gefna lánið sé ekki verðtryggt er bara hrein eignamyndun. Þannig að það er, í rauninni bara út frá hækkun á markaði komist við í innborgunna í íbúðum með 2 sem erum ennþá í dag af því að við erum búin að vera að skoða lengi vel að stækka við okkur en markaðurinn eins og hann í dag er í hálf svona undarlegu steiti, slettaðins, hann er mjög skringilegur, hann er mjög líklega það sem við búum vel yfir, alveg mjög vel yfir. Burt sér frá svona grunnverðnamarkan sem verðist vera og þetta orðið svolítið svolítið kamakassi fílingur á markanum að íbúður að fara langt yfir verði og að fara jafnvel óskoðar og án fyrirvara og alls konar sem að svona hefur kannski ekki séð sko. Hérna, það eru fordæmalausi tímar þeir eru það mörgu leiti en maður skilur það líka ef þú rýnir aðeins inn í marka en af hverju allt þetta fólk að skipta hús á síðustu ári það fólk sem var að vinna heima og langaði auka húsnæði Og svo kurvan heldur ekki þannig að hún bara alveg hrein, hún svolítið kálega séð. Þessar íbúður sem eru 60-70 miljónur upp, þær að fara upp á yfirverð og að seljast mjög hratt. En margar hverjar sem eru þarna fyrir neðan, sem eru margar eins og fyrstu eignir, þær ekki að hækka eins hratt. Að því að einnig verið að byggja það mikið af slíkum eignum. Þær eru, svona eftirspurnin svolítið verið að svara þar en ekki þessum efri flokki, sko. Þannig að maður sér það svolítið þenni. En í gegnum þennan tíma þá söfnum við hjónina okkur svolítið að skuldum og við erum komin með hann tíðanbili með húsnæðslánu sem margir og yfirdrátt og hérna eitthvað kreditkorta lán og svo 2 bílalán, eitthvað sem margir segja bara að sé eðlilegt og mörgum finnst það bara eðlilegt að vera með það. Og svo í kringum 2015 þá sit ég fyrirlestur í versest er í hérna gegnum vensla viðskiptafyrirtæki sem að ég hef verið í tengslu með lengi sit fyrirlestur hjá manni sem heitir Hrafn Ágústsson sem fór frábærlega yfir fullt af pælingu sem var búin að steita saman frá meðal annars Robert Kiyosaki fyrir þá sem ekki hlusta á þáttin við Kjartan hann frábær ríka pappa fátæka pappa hann var að tala hérna hugmyndir úr cash flow quadrant sem önnur bók eftir Robert Kiyosaki sem fjallar svona muninn á innkomu og svo skuldleysi og eitt af verkefnum á þessum námskeið var að lista upp alla skuldir og þá fór ég í fyrsta skipta að lista upp hvaða skuldir erum við með og það var eins og áður sagði, það var yfirdráttur og kreditkortalán og annað kreditkortalán og bílalán og allt þetta og hann let okkur lista allt upp og þá fór ég að hafa rosalega mikið náhuga ok, búin að lista upp og svo hvað gerir ég svo við allar þessar skuldir og svo fer maður að sjá að því að okkur var bent á þessum námskeið reiknið út hvað það borgi vexta hvað kostar 2 miljóna bílalándi eftir 7 ár ert að kaupa bíl á 2 miljónir eða ert að kaupa hann á 4 yfir tíman og þá eru við bara að tala pening sem leggur út vegna þess að 2 miljónir á vöxtum geta skapaðir tekjur þannig að bara 2 miljónir sem leggur út í bílinn ekki lengur 2 þar eru miklu meira þannig að í gegnum þetta höfum við konan verið að ráðast á þessar skuldir eftir þrepunum sem við erum talað þessum á eftir Einmitt. Og erum í rauninni staðanir eins og staðanir í dag erum við bara engu eftir með húsnæðslán og línlán frá konunni sem í rauninni bara næst á listanum sem eru svona kannski þessi tvær tegundir lána sem mann minnst illa við það er að segja, taka lán fyrir menntuninu sinni og taka lán fyrir húsnæðinu sinni en hins vegar ef þú hérna grefur hann í gögn af því að ég við mikinn að hofa mikið að gögnum, ég veist, mér er rosa gaman að skoða eins og gögn og gögnin til dæmis frá Bandaríkjunum af því að ég einfaldlega hef ekki tölur þess á Íslandi, er að nemendalán í Bandaríkjunum eru ótrúlega hátt tölurnar eru svakalegar og eru að sliga heilu kynslóðar og við erum að tala kannski nemandi sem að fer inn og segjum sem svo næsir í bara prógráðu í heimspeki fer út á vinnumarkaðin og kannski með 30-40 dollara í áslaun sem einhverjar 4 miljónir sem það í áslaun hann kannski með 120.000 dollara lán á baki Akkurat. Sem að jafnvel vex það sem að viðkomandi með tekjur á ári Akkurat. Þannig að viðkomandi nærun aldrei að borga niður og það fullt af fólki og örugglega heilu kynslóðir í Bandaríkjunum sem eru hreinlega búin að setja sig við þetta lán fer aldrei Akkurat. Og það svona, það súrt þegar maður að því hún nefnir þetta einmitt sko, ef þú í sángustar mynd og ég get ekki kallað hana fram með að dreigja hana upp eitthvað svoleiðis Það sem þú sást sko hvernig hlutir og verð hluta hefur breyst bara frá árinu, ég man ekki hvort það var 90 eða 2000 eitthvað, þú
þú sér sko verða á, á, sko, á fjarskiptum og símum og, og svoleiðis, mm-hmm. það bara runið mm-hmm. í sérst að raunverði, það miklu ódýrra í dag að ringja símtöl heldur en það var og svoleiðis, mm-hmm. verða á menntun út úr bandaríska tölur, mm-hmm. hún hefur tvöfaldast Já. Og það segir mér enginn að gæði menntunar í bandaríkinum hafi tvöfaldast Nei, og að þú rýnir lengra eða þá eru til dæmis bækur sem að nefnir verða að kaupa þær eru jafnvel ekki bara búin að tvöfaldast en þar ertu líka díla við annað vont dæmi sem einokun á markaði sem að skapa það að, að þar var öllum litlu aðlum rutt út af bara nefnda bóka markaðinu mm-hmm. bandaríkinum mm-hmm. og, og ef þú skoðar rónir manni ekki ykkur fyrirtæki heitin það eru eitt eða jafnvel tvö fyrirtæki sem sitja algjörlega að því og þess vegna eru nefndabækur í bandaríkjum orðna svona ríkalega dýrar Já. En önn í bandaríkjum í bandarískum háskólum jafnvel sko kostar þið 10, 15, 20 þúsund dólar Akkurat. Þú kannski 2 miljónur íslensku verður meðan að við sem búum í þessu frábæra landi fáum kannski menntun okkar á 100 ástæðan og borgum skólagjöld Akkurat. Fyrir árið jafnvel fyrir árið og, og þegar maður borga fyrir það sko í mitt í skólu þar sem við borga meira þar sko kannski 500 000 fyrir árið eða svoleiðis Já. Það bara það finnst manni mikið Já. Eða þú veist, það miklu meira en, en í samanbyrðu við Bandaríkin Já. Mjög lítið. Já. Þannig að mikið, það hefur mikið verið rætt um það í Bandaríkjum til dæmis þessi, þessi nefenda lána krísa mm-hmm. og, og svona hvað fólk getur gert sérstaklega sem ábönd af því að Bandaríkjum eru mikið að pæli því að spara fyrir framtíð sinna barna mm-hmm. og, og kosta jafnvel alla, alla háskólamentuna þeirra. Mm-hmm. Að við náttúrulega horfum kannski ekki þetta á Íslandi Nei. en nefendunum okkar á Íslandi eru samt. Að flytja að heiman í leiguíbúður mm-hmm. og þurfa, bara eins og við gerum, nú er ég að tala frá einreistu, mm-hmm. að við vorum með línlán í 2-3 ár Já. Sem stendur í tæpum 4 miljónum í dag mm-hmm. sem að við þurfum að borga niður en við vorum ekki í einum dýrum háskóla úti, þannig að þetta eru innan gæðsilega bæðu bara vörpum beinti yfir 100 krónur dollar en mm-hmm. ég veit ekki hvað stendur mm-hmm. núna, þá var þetta 40.000 dollar, þannig að bara ég sjálfur og, og mín kona, þetta er náttúrulega okkar skuldir, mm-hmm. þetta er ekki mín skuld eða hennar, að þá eru við erum ekkert svo langt frá þessari pælingu og rúglega mjög margir Íslendingar sem fara nákvæmlega í þessa leið. Mm-hmm. Þeir eru með lámslán til þess að duga fyrir neyslu bara mm-hmm. í þann tíma sem þeir eru í láni. Akkurat. En jafnframt, örugglega ein besta fjárfesting sem þú gætir gert Já. Af fjárfesting þínu einn á mig. En þá spurning sem að kannski ekki margir varfram, gætiru komist af með minna námslán? Þannig að þú sért ekki jafn langt eftir á þegar þú kemur út úr námi mm-hmm. að þú þurfir að fara að klífa 5 miljónar fjall mm-hmm. versus það að kannski klífa 2 miljónar fjall eða 1 miljónar fjall. Að því að eins og 2 miljónar fjall fyrir mörgum sem kannski fara út úr vinnumarkaðan myndi vinna á fullu gætur klífið á mjög stuttum tíma. Mm-hmm. En 5, 6, 10 miljónar námslónar fjall er eitthvað sem að sumir bara horfa á og einfallega missa mátti. Af því að þetta er svo stór tala. Og þetta er líka, þetta er svo áhugavert að því þetta er Þetta er eitt af þessum lánum og ég veit ekki til þess að þessu mikið sko fleiri lán sem eru svona, þú endurgreiðu þau í hlutalli við tekjur, ekki Já. Hvað þú skuldar þannig að þetta er svona að jafnaði afborgunar námslánu er náttúrulega jafnaði einn mánuður af útborguðum launum, þannig að það er þú veist, við gætum öll hérna, glöð unna við það að hafa einn mánuð í viðbóta að tekjum. Nákvæmlega það er alveg nákvæmlega bælingin aðeins meira, hérna áður en við settist hérna niður, þá sagður mér að, að þú hafir útskrifast úr rafvirkjun árið 2009 Já. Er það ekki, og Jú. Hérna Markus byrjuði 2009, hvað gerðist þar stutt áður það var ekki gaman á Íslandi þá Nei, hvað, hvernig, hérna, það var bara nákvæmlega þannig ég fekk svo mikið áhuga tölvum upp á ferming og kefti Já. Með mína fyrstu tölvu og fór að grúska mikið tölvum Já. En upp á skaga á þeim tíma í fjölbæðaskólum var einhvern Og verandi samnismundin í jæ í knassbundin, þá gæti ég lítið svona farið að færa með suður eða eitthvað. Þannig ég ákvað fyrir rafvirkjan. Mm. Og 2006 þegar ég fyrir inn, þá það hreinlega þannig að meistararnir koma inn í framhaldsskólana og Já. Sækja nemana Já. Til þess að drulla sér út Já. Að vinna. Svo, bara þeir eru nýbúnir að setja sér bestu. Já, þeir eru valla búnir að taka upp skrúi á þetta, þá er búið að setja það út á vinnumarkaðin. Sko. Síðan gerist náttúrulega hrunið og í rauninni þá... bara hrynur þessi geiri alveg eins og aðrir iðnaðargeirar og það var eiginlega bara einhver vinna fá þegar ég útskrifast jólin 2009 þá í rauninni bara fór ég svona komst ekki neistar inn í þetta, ég hafði unni við það hérna, að leggja heilt sumar bara undir handlæstum mestara en ég komst ekki áfram þarna og þannig enda ég tölvunum ég fer inn á tölvesta og fyrir að vinna þar eftir að ég í rauninni flyt út til hingasöður og síðan held ég áfram í gegnum það vann hjá hérna fjarskiptafyrirtækinu tal á sínu tíma Já. Þá var það fór inn í 365 og sem var Já. Síðan sín og þetta fór alveg heilan ring sko það fór alveg heilan ring sko
voru ekki Sigurjón Kjartansson og Jón Gnarr með tal Já, það var fyrra tal, sko, já, það var seinna tal, sko okay, já, okay. Við erum að tala um, sko, Nilla og Jóa og slíkar auðlýsingar og venjulega mannin og fleira, sko já, okay. Og þaðan fer ég yfir til DKR þannig þannig að þetta búin að vera það í sístu sex ár, sko já. Það var svona mín legin í tölvunar, ég hef ekkert snúið tilbaki í rafmagni en fyndna þetta bara, þú veist, ég valdi mér þarna geira alltaf að fara að vinna sér rafvirki en síðan bara gerðist svolítið og þetta getur gerst frá gröð, þetta getur verið slys eða það getur ykkur dáið í kringu eða það getur orðið hérna annað efnaðarsrun og aðstæðan breytast, já, og, aðstæðan breytast. Og við þurfum mér henni bara þessun er ég svona mikið láhamaður þessa almennu þekkingu já. Er að hlutir munu gerast fyrir okkur það er ekki spurningum ef Nei. Það er spurningum þeir hvenar og hvernig og til dæmis ef við tökum bara algjörlega fjármálatindæmi þegar að einhver nákomnir þér deyr að þá rosalega vont að vera með fjárhagsáhyggjur ofan á það líka eða hann viðkomandi var ekki tryggður og þetta einkona mín eða eitthvað svoleiðis og ég þarf að fara að hafa aðrar áhyggjur annað þetta. Já. Þannig að spila fjármálaleikin svolítið svona vel upp á þessu getur, ég ætla ekki að segja það hilmi ofin eitt svoleiðis, hilmi ofin í sorg eða eitt svoleiðis, en það getur sparað þér sveflösa nætur fyrir að pæla herðu, nú á ég ekki pening næsta árið Akkurat. Bara eins og líftrygging Akkurat. Þú ert búin að líftryggja og það eru aðalega sem stóla þig Já. Að þú getur verið viss um það ef að bara guð forðið því að eitthvað gerist að fjölskylda eins í örugg næsta ári Þetta mjög vel á orðið komist þetta breytir engu um það sem gerist Nei. En við þekkjum það öll að ef við erum með sko, of marga bolta á lofti þá missum við einhvern þeirra þannig að það að vera með færri bolta á lofti það er betra, það minni áhyggjur Já. Og það er einmitt, þetta er mjög stór áhyggjupóstur fyrir mjög marga. Já og mjög mikið af þessu sem eru mjög einfaldar ákvarnir, til dæmis bara fyrir hérna pör af hvaða samsetningu sem þau eru. Ef það er einhver sem stólar á þína innkomu, að þú tryggir viðkomandi fyrir því að ef eitthvað gerst, þú getur fótbrotnað og verið frá vinnumarkaði tvö ára þegar þú hérna lendir í einhverju. Eða þú einfaldlega getur dáið eða það getur ýmislegt gerst komið fyrir. Þú getur farið í einhverja massífa kulnun í starfi. Þú getur eignast barn og barnið þetta með vandræði. Það alls konar svona sem getur spilað inn í. Að þetta bara hluti sem við getum þá bara útrýmt Já. Úr okkar hug. Við þurfum ekki að pælum peninga vegna þess að ég ákvað fyrir 5 árum síðan að taka tryggingu út á maka minn. Akkurat. Sem dæmi. Akkurat. Þannig að hérna, það getur spilað stórt hlutverk í því að fara ekki þessum munur síðan að fara að tala um Já. Sem eru skuldir. Akkurat. Að því að rosalega margir eftir slíka atburði við þess að stóru lífsatburði sem getur komið fyrir okkur það er andláti eða skilnaður sérstaklega missir á barni eða sagt upp í vinnun eða gjaldþrótt alls konar slík að steypa sér ekki í frekari skuldir Já. Að því að þá ertu komið stærri hólum til að grafa það út úr staðan er ennverri við það þú ert mjög opinskar og svona áhuga að vera pælingar þetta, ertu Þú átt þegar í börnir það ekki? Jó, við höfum tvö börn. Eru þar á þeim aldrei að þið ræði við þær peninga? Nei, þær eru önnur þriggjar og hinn er sex. Ok, þannig þeir býðið svona eitt ár fyrir þess að þriggjar á. Já, þessi sex ára er samt, hún er aðeins farin að átta sig á því, svona, það eru peningar sem stjórna okkur hlutum og svona mjög lítil krúttleg saga, þá lentum við því daginn að hún sagði okkur hún þyrfti ekki nota nestið sem hún tók með sér á æfingu vegna þess að hún keypti sér í sjoppunni og við fórum að spyrna á hvar fekkstu pening þess að kaupa er í sjoppunni komist þar að því að hún hefði tekið baukisinn og opnað hann og tekið 200 krónur úr bauknum og farið með hann og það var einmitt, þá þurftum við að opna þann ok, þú ert núna búin að taka 200 sem þú færði ekki aftur í þessu það er nóg til að mat sem við útum akkurat, fyrir þig en þess, þennan 200 kall færðu aldrei aftur Við eigum ekki 200 kalla fram og tilbaka Nei, eða þú veist bara þetta litla kallar dæmi, hún þurft að átt sig að því að þessi 200 kall sem hún tók, ef hún myndi gera þetta oft, þá verið baukurinn tómur og þá ætti hún engan pening til þess að spara fyrir því sem hún myndi vilja gera Heldur hún hafi skilið þetta, 6 ára? Ég held að það hafi aðeins tvíkað inn, þetta var ekki gert síðan Þetta var eitt skipti okay. En það bara, og eins og þetta getur verið verilegi hjá mörgum böndum sem kannski fá ekki mat Já. Að þau getur þurft að grípa til þessa en hún, að hún skilið að hún Já. Hefur allt sem þarf það Já, frambúðu þeir Frambúðu þeir nóg hjá heima í okkur þannig að þetta var eitthvað bara svona Akkurat. Sem bönd gera Já. En það er líka frábært að lefa böndunum að gera mistök Sérstaklega er svona kontrolleru mistök Það er verra ef að þú horfir á bönni taka smálán Já. 16 ára, Já. 17 ára, Já. Það er skelvilegt örgulega horfum á það, en við getum örgulega tekið litlu svona dæmi kontrolærið og alveg upp einstaklingar sem horfa þá og segja, nei, veistu, ég ætla ekki að taka þetta 50 kall á djaminur í bæja því að það er gaman núna. Nei.
mitt. Vonandi, þú veist, mín sína vonandi náu að koma þeirri þekking til skila gegnum svona litla krútlega hluti. Mér segir svo hugur að það muni takast ef þið haldið áfram með þessu. Já. En það er það spurning hvort við vindum okkur ekki í þessar vangaveltu sem þú varst með hérna og presenterar og opnar á þessum sko þrjá leiðir fyrir peninga, eitthvað sem tekið einhverju leiti frá Dave Ramsey. Já, mikið til að því sem ég hef pælt núna svona setni ár. Fyrsta árin fór ég rosalega almennt í pælingar, hlustaði á og las bara almennt frá öllum. Já. Ég hef mikið til síðustu svona 2-3 ár verið að vinna eftir og hlusta mikið á það sem kemur frá Dave Ramsey. Mm-hmm. Ég skal aðeins kynna hann inn til leiks. Já, áður en þú gerir það, þá ætlum ég fór kannski að koma því að það er þessi punktar og það sem við munum tala hérna, það mun birtast á vefnum okkar leip.is og verður aðgengilegt bara strax eftir að þessi þáttu kemur út og það má líka svona kannski koma því að sko, við sem stöndum að þessi þætti Dave Ramsey er náttúrulega kannski frumkvöðu líður svo hann svona hefur verið svona lúmskur innblástur fyrir gerð þessara þáttar. Þá er ánægilegt að við náum aðeins að kafa svolítið djúft vonið það. Jafnvel ef við skiptum upp köfum bæði djúft en tökum samt yfirgripið algjörlega hvað hann er að bæla. Og já, svo ég kynni hann aðeins einn. Dave Ramsey er sérst 60 útvars og viðskiptamaður frá Bandaríkjunum. Hann er með eitt þykkasta Tennessee reim sem að ég hef nokkuð mann heyrt, en það er frá Tennessee. Þannig að hann er með mjög mikil svona country reim og þetta er mjög mikil hillbilly maður svona inn við beinið. Já. En hann sérst að lendir því 89, hann er fasteignasali, byrja að selja fullt íbúum og verður gjaldþrota. Hann einfallega er með það mikið að lánum á bakinu þegar að bankin fer að kalla inn að hann einfallega á ekki fyrir útborgun og verður nánast gjaldþrota. Okay. Og þaðan myndast rosa mikið hans saga og hann svona af hverju hann horfir á hlutina þessum augum. Mm-hmm. Hann hefur frá 92 verið með útasátt sem heitir einfallega The Dave Ramsey Show og aðalega sem að vilja hlusta hann geta fundið hann á Spotify eða hvar sem þú vilt leitast eftir því. Mm-hmm. Og hann hefur stopnað sér fyrirtæki sem að vinnur algjörlega að slíkum pælingum, fjármálapælingum og starfsframapælingum, alls konar svona. Mm-hmm. Ég set alltaf fyrirvara það að bæði er Dave Ramsey með mjög strangar skoðanir. Hann er með útastáttar sem að hann hreinlega veður í fólk, setur fólk algjörlega sinn stað, algjörlega út frá kærleika. Hann setur það aldrei á sinn stað út frá því að honum er illa við fólk. Nei. En hann er, og ég set alltaf fyrirvara það, hann er strangtrúa kristinn. Hann tíundar til sinna kirkju og mikið af því sem hann fjallar í þáttunum eru biblíu svona tilvitnanir. Mm-hmm. Fyrir mér þá er ég kristin, ég er á engan hátt strangtrúa. Nei. Og fyrir mér, svo ég seti það algjörlega einn, þá skiptir viska, það skiptir engum máli hvaðan viska kemur. Nei, sama viska, hvaðan gott kemur. Sama hvaðan gott kemur, já. Viska má koma frá Búdda eða frá Íslandsbanka. Mm-hmm. eða frá sjómanninir og höfn. Akkurat. Þannig að mikið til sem hann er að taka til eru biblíu tilhengjarnir. Mm-hmm. Og hann telur þessu þrjáleiði friðpenninga. Mm-hmm. Þú getur nota á, eða það er að segja eittin, þú getur eittin bæði á góðan og slæmin átt. Mm-hmm. Þú getur sparað á þessu ávaxta. Mm-hmm. Eða þú getur gefið á. Mm-hmm. Og það sem að hans mottó í kringum það sem hann vinnur er raunnið það að þú lifir í dag eins og enginn gerir til þess að setna mér getur þú lifað og gefið eins og enginn gerir. Þannig ef að þú ert með skuldir í dag, mm-hmm. að þá myndir þú losa þig við þær til þess að geta lifað seinna meir og gefið að þér seinna meir. Mm-hmm. Og það er það sem hann vitnar til dæmis í þáttunum sínum er hérna að eiga ljótan bíl í stuttan tíma. Ja. Hann segir að sjálf hann kerði einhvern ógeðslegan bíl í 2-3 ár að því að hann var að vinna sér í gegnum sína skuldir. Tengir við þetta? Ég tengi við þetta. Ég átti þennan fallega bíl og jafnvel þegar fólk á það að segja að væri orðið mjög ljótur og þá hélt ég hann með þá. En það er líka sem er svo rosalega mikið til fólk sem er í þessum pælingum af því að það er svo margi sem missa móðin á leiðinni. Mm. Þeir sjá einhvern skuldaklafa. Mm-hmm. Og þeir brjóta hann ekki niður og þeir missa móðin einhverstara leiðinni. Það er það sem að hans plan hefur hjálpað milljónum bandaríkjamanna með. Mm. Og þetta er einn vinsalasti þátturinn örugglega í útvarpi í bandaríkjunum. Og það er að það sé endatakmark. Þú ert í þjáningum tímabundið. Mm-hmm. Að því að það er endatakmark. Mm. Þú ákveður að keyra ljótan bíl eða búa heima hjá mömmu og pappa. Þátturinn við Sævar, Stjörnusævar. Mm-hmm. Það er rosa margt í þeim þetta sem ég var sammála. Mm. Og svo margt sem var ekki sammála. Mm. Og sem ég fannst erfitt að heyra eins og hann talaði með stráki sinn, en það er gífuleg fórn sem hann er að færa þar til þess að núna geta hann haldið áfram. Mm. Og gert hlut eins og hann vill gera. Mm. Og þetta er tímasett, hvað var þetta, 2 ár hjá honum? Já, hann ekki,
tvö ár á hjóli og nesti í vinnuna og allt þetta til þess að skrapa saman. Vinna 7-1. Já, vinna 7-1 til þess og það er það sem er svo mikilvægt fólk. Til þess að hinum megin við takmarkið. Þar sé gulrótin. Gulrótin er þarna. Það er, ég seti þetta oft sem dæmi ef þú myndir fara út að hlaupa og ég myndir segja að það er mark einhverstaðar og hlauftu. Einmitt. Og hlauftu bara, og hlauftu, þangað til að ég segi þér að hætta hlaupa. Nei, það er það sem að rosalega margir íslendingar í skuldum er í, þeir hlaupa og hlaupa í hamstra hjólunu og borga vexti og borga vexti og þeir sjá aldrei endamark. Þeir kaupa sér bara einfallega nýjan bíl, taka stærra bílalán, borga því og prósentan sem þú getur verið að borga til þess að leggja þeim fyrir þinni framtíð, hún er farin af því að þú ert búin að hlaupa og hlaupa og hlaupa en það er ekki takmark. Það er umtmálið, það er ekki bara það markmiði sé ekki sýnilegt, það bara er kannski ekki. Já, eða þá að fólk er ekki búið að búa það til fyrir. Akkurat. Þú þarft að búa þér til takmark. Já. Og takmarki getur verið 10 ár hérni frá, það getur líka verið 2 mánuði hérni frá. Já. Og þess vegna er svo gott, ég er svo hrikalega analytikla þetta að markmiði mín eru skýr og þau eru alltaf endapunktur og það er alltaf einhversta leið að þeim. Það er það sem er svo mikilvægt við til þess að fólk missi ekki móðin. Af því að ég held að sé rosalega margir sem að byrja ef við tökum aðra annað dæmi í ræktin í janúar og hætti í febrúar af því að þeir eru kannski ekki mennit markmið þeir ætla ekki að gera eitthvað ekki, þeir ætla bara að mæta Akkurat. Og sjá hvað gerist Akkurat. Sama á við fjármál og alveg sama, eins og við sagðum á þú ert að spila hana leik alveg sem hvort er líka betur að verð, þú ert á einhverju leit að spila þú byrjar að spila hann 14 ára þú fer að vinna, eða yngri hann á einn rosalega góðan frasa líka annars sem tengist beintin á þetta það að lántakin er þræll lánveitandans sama hvort okkur líka betur að verð ef þú hættir að borga húsnæðislánið þitt hvað gerist? Þá hringir bankinn og segir akkur þú hættir að borga nú ætlum við að koma að taka húsið þangað til að þú ert búin að borga honum tilbaka og lánveitandinn, það þarf ekki endilega að vera banki það getur verið mamma þinn, það getur verið frændiðinn sem að lánaði pening það getur verið lín, það getur verið kreditkortafyrirtækið þitt þú ert með alls konar lánveitendur og aðgengi að fjármagn í dag er orðið mjög auðvelt að steypa sér í skuldir en svo líka fólk átt sig á því af hverju er svona auðvelt að steypa sér í skuldir af því að þessir aðalar hafa eitt fleiri 100 milljónum og ekki milljónum til að greina hvernig get ég komið í skuldir af því að þar bý ég til minn pening það er ástæð fyrir að smálanin til dæmis ganga áfram af því að þeir búa til fullta pening fyrir sjálfan sig og þetta er ekki það er ekki þannig að allir lánveitendur séu vondir langt í frá margir bankar hvernig getum við átt efna á húsunum okkar í dag Ekki séns. Getur engin staðgreitt húsi sitt. En við þurfum samt að hafa það bakveirað að við erum þrælar, lánveitandas, þanga til að við fáum einfalla afsalið. Eins og bara mín sagði þegar ég loksins borgaði upp þessa bíla á bílaláni og fekk afsalið, stimplað heim. Það er svona ákveðin tilfeng, nú á ég þessa báða bíla, ég á þá, punktur. Ég þarf ekki að borga neinum neitt fyrir þá, þannig ég bara á þá. Og það sem ég hef oft sett svona fram í framtíðunum fyrir mér, hvað myndi gerast þegar myndi fá þetta fyrir húsið mitt? Já. Bara gjör svo vel, þetta, hvað sem þetta er? Akkurat. Pallurðu þinn hérna eða þú veist, hurðum, þú átti þetta allt saman. Og það að þurfi ekki að gera ráð fyrir einmitt að bara sneiða á laununum hans, fari til einhvers annars. Og framtíðatekin. Akkurat. Af því að vextir búa til meiri vextir. Akkurat. Og það kemur törmið vaxtavextir. Hann er með eitt gott kvóti við bútsill að nota ánum förum í þrebin sem er að stærsta tólið þetta skóplæðin til þess að byggja upp auðvæði er inkomaðin. Inkomaðin, alveg sem eitthvað formúnir, hún getur verið laun eða vertekagreyslur sem er náttúrulega sama sem er laun eða arður af fyrirtækjum eða hvað sem er. Það mun byggja upp auðvæði til lengri tíma. Þú getur fengið lítinn vinning eða arð eða eitthvað greitt út sem að kannski gefur eitthvað smá svona topp í smá stund Akkurat. En til lengri tíma mun innkomaðin byggja upp auðæfin og þá betra að vera með minni skuldir vegna þess að þá fyrir minna af innkomaðin í skuldir og þú ert hraðar að byggja upp auðæfin þannig hafa við myndast bara allt frá því að hvaða bankastar sem hefur fundin upp bara hérna fyrir kristin einhvern tíma einmitt, fyrir svolítið síðan sem við vitni eina bók sem er frábær í þessu tilviki sem er Richest Man in Babylon til George S. Clason sem er frábær bók um grunnatriðin í fjármálum sögð út frá sögu í Babylóníu til forna og það eru hérna það eru margir mjög góði punktar í þeirri bók algjörlega út frá dollurum eða krónum eða einhverjum pælingum bara hvernig auðafi myndast, hvernig auðafi tapast
hvernig skuldir verða til og hvað skuldir geta farið með þig í. Þannig að Ritsistmannin Babylon, hún til á bara YouTube, bara í börnum, þetta frábær bók. Hefðu, kíkja þetta. Það, komum við heimavinu hérna. Já, komum við heimavinu. Svo er kannski eitt punktur, árum fyrir mig að þetta, alltaf einn og eitt punktur. Já, já, það er nóg að nóg að þessu. Sem ég sagði á, en það ekki hægt að stressa það nóg mikið. Það þegar út með aðala sem í sambandi, pör eða hjón eða hvaða sort sem að samvinnan þar líkillinn. Eitt stærsti ein stærsta ástæð fyrir skilnöðum og sambandslitum bara í heiminum og á topp tíulista þar allstar eru deilur peninga. Akkurat. Þannig að þú þarft aldrei að vera 100% sammála en aðilar þurfa að vera á sömu blaðsíðu til lengri tíma. Ég þarf ofta að lúffa, ég safnarinn. Konan myndi ég segja að veri, hún safnar líka en hún er meira í því að eyða en hún meira ofta að gera fyrir heimilið okkar. En ég þarf ofta að lúffa að hugsa, ok, til framtíðar þá þetta besta ákvörnin en ég kannski ekki 100% sammála núna en við þurfum að vera sammála hlutina. Sem margir sem geta tengt þetta. Já, en þetta samt svo, þetta mun örgulega bjarga, algjörlega óháð kynja hlutverkum að hverju sem það er, aðilar í sambúð já. Og samakvort eru hjóni eða hvort eru ekki gift eða gift eða hvernig sem það er, að þetta er leikur eins og þau þurfa að spila, þetta er allt saman eitt stór leikur, en þannig partur leiknum sem fer fram hjá rosalega mörgum og verður til rosalega margar rifrilda, og það er svo einfalt, þegar fólk sett sig þetta sagt, við þurfum að vera samblasi, alveg sama hversu blasi það er. Hún getur verið að ég vil ekki gera þetta núna en þú vilt gera þetta núna, þá þurfum við bara alltaf fund. Við þurfum að komast að niðurstu. Já. Hvað ætlum við að gera til lengri tíma? Til dæmis þetta breytir dýnamíkinn út komið börn. Það breytir rosalega dýnamíkinni. Hvað ætlar að gera til lengri tíma? Ætlum við að spara einhvern sjóð fyrir hana eða ætlum við að borga niður okkar skuldir svo við getum hjálpað henni betur seinna meir? Hvað ætlum við að gera? Og aðlar sé einfallega sammála og ef aðlar ekki sammála, þá er hluturinn ekki gerður. Ef einn aðalinn vill kaupa bíl og hinn vill ekki, þá hluturinn ekki gerðið af því að þið þurfum að vera sammála. Þá var annarkvort þetta að fara að kaupa. Ódýrari bíl, aðalinn þurfum að leita sér einhver sameiginlegum punkti og þar held ég að sé búið að útrýma mjög mörgum stórum rifrildum og vesinni í samböndum. Bara svo skjótu inn. Nákvæmlega. Og ég ætla ekki að eigna mér þannig að punkt, þessi punktu kemur beint fá Dave Ramsey og hans fólki. Þeir eru náttúrulega strangtrúa kristni og trúa mikið á mátt hjónabandsins en þetta á alveg jæmt við hvort að fólk býr saman eða ekki þú með saman já, útjöld, ég, þá ertu alltaf á þessar línu en ef við vindum okkur í já. Það sem að Dave Ramsey kallar The Baby Steps og hann hefur kennt í 30 ár sem ég ætla að varpa á okkar yfirlýru fallegu íslensku sem fjármála stiga akkurat af því að við ímyndum okkur stiga bara venjulega málara stiga þá vinnu heldur hann þrep akkurat og við getum farið upp stigan og við getum farið niður stigan. Og öll byrjum við einhver stærri stiganum. Sumir geta byrjað hreinfællega á topnum. Já. Sumir eru algjörlega á botninum. En við erum alltaf á leiðin eitthvað á stiganum. Og vindum okkur bara inn í fyrsta þrepið sem þrep 1 í fjármálastiganum sem að spara 100.000 krónur á reikning eins hratt og þú getur. Og ástæðan fyrir því að þetta neyðarsjóður. Þetta er fyrsta skrefið sem fólk fyrsta þrepið í stiganum ef við myndum okkur stöndum fyrir fram að stigan því nú ég er svo visuált hugsandi að ég verð alltaf að hugsa þannig við stöndum fyrir fram að stigan og þetta fyrsta þrepið það að spara 100.000 krónur í neyðarsjóð. Þetta ekki með langar inn í að skó sjóður. Nei. Þetta ekki bílalónið mitt var allt í að dúkka inn í heimabanka minn. Óvænt. Nei. Og þetta ekki úps það kom allt í einu jól. Jólin koma á hverju einst ári og það koma páska og það koma ammali og fermingar og allt þetta. Akkurat. Þetta neyðarsjóður sem við setjum inn á reikning og gleymum hún. Og við gerum þess hratt og við getum. Ef við þurfum að selja örbyggjöfnin sem búið að liggja í geimslun okkar og gerir ekki neitt annað, þá skulum við selja hann. Við komum okkur upp þessum pening. Og þessi peningur hugsaði sem buffer ef að bíllinn bilar. Eða ef að það kemur eitthvað óvænt inn, segjum svo að kemur allt innu, þú gleymdir að telja eitthvað til skatts. Þú þurft að fara að borga allt í einu 100 áskalli skattin. Hann á ekki að vera stór. Nei. Hann á að vera lítill af því að það á að vera óþægilegt að vera í skuldum. Hann er ekki milljón af ástæði. Nei. Hann er bara til þess að kofra þessi litlu hlutir. Algjör neyðartilvik. Algjör neyðartilvik. Og í öllum þessu, þetta ekki inn á vaxtareikning. Þú ert ekki að pæla þessum peninga, hann á ekki að vera einhverstar inn á 2,5% vöxtum eða halda yfir verðbólgu eða notur. Hann er bara inn á venjulegum bara reikning í banka og hann ekki tengdur við debitkort. Hann bara til hliðar, punktur. Ég hugsa að þetta sko, maður vill helst hafa þeir svona
hafa svona reikninga bara ef maður í viðskiptum veit banka bara hafa þetta í einhverjum öðrum banka sem maður svona næstum því veit ekki af þannig maður sé ekki með þetta fyrir augunum Það liggur við þú ættir að vera með þetta í pening í bankahólu þannig þetta fysiskt að fara í bankan og ná hina pening Mitt, svona out of sight, out of mind pæling. Já, og í rauninni, það sem svo styrla við þetta, nú hefur Dave Ramsey kennt þetta í tæp 30 ár Já. Og bandaríski seðlabankinn gerði könnun nú hef ég aftur ekki gögn frá Íslandi þeir gerðu könnun í bandaríkjunum og bandaríkjumenn svona til viðminnar eru 380 milljónir þeir segja 40% af bandaríkjumennum gætu ekki náð yfir skuld upp á tæplega 50 skall án þess að taka lán 40% bandaríkjumennar sem 130 milljónir jú, samfélagssamsetningin aðeins öðruvísi Já. En ef við heimfærum þetta á Ísland að þá þetta hvað 70-80.000 manns kannski Já, nei, við erum 360.000 fyrir ekki 180.000 manns sem gætu ekki náðu 50.000 skuld án þess að þurfa að setja á kreditkort hringi smá fari yfirdrátt eða taka þetta áhraðagreislum eða hvað sem það væri rosalega áhugavert að fá þessu tölu fyrir Ísland það gæti verið til ég allan að þekki þær ekki en þetta sláandi og þarna sést bara beint ef að það gerist eitthvað fyrir þig að þú eigir 100 skaldi hliðar gæti orðið munurinn á því að þú steypir í frekari skuldir og komir lengra og missir móðin eða þú bara segir, herðu, þetta gerðist þetta var leiðilegt, nú þarf ég bara endurbyggina sjóð og þú bara farir í bankan náður í 60 skalla því að dekkin á bílinni sprungu og þú þarf bílinn til að koma í vinna og þú getur farið bara og keftir 20 dekk Já. Og punktur og svo þarf ekki að pæri því meira en það sem gott fyrir fólk að vita þarna, ef þú lendir í að þurfa að nota 100 skallin að þá fyrir aftur á þeirri beitt Já. Og þú setur hann aftur upp í 100 Já. Áður nú heldur Já. Áfram Já. Þetta hef ég haft öruglega síðustu 5-6 ári Þetta sem svo snákaspil Já, þessna fannst mér svo frábort að lýsa þessu við þrepa, því að þú getur runnið nefnir stigana Einmitt. Og lífið, þessu sem hann, lífið mun gerast Já. Hann mun gerast Já. Einhver djöfulli með þig Já. Því miður og spurningin þarna, í staðan fyrir að þú farir skuldir og eitthvað sem var kannski 70 krónur vesen kannski allir orðið 130 krónur vesen af því að þú þurftir að taka yfirdrátt á háum vöxtum Já. Þannig að þú ert komin lengra í, og þú ert að hlaupa lengur í hjólundur sem vinna það tilbaka En þessi það væri gaman að sjá hvort við eigum einhverjar tölur frá Íslandi um þetta Ef þeir eru ekki til þá bara held ég að það sé tilefni til að við bara fáum þessi tölur og öflum þeirra Já. Það væri mjög gaman Ef við klifurum svo upp á þrep 2 Já. Á þrepi 2 þá eru við með 100 krónur í bankanum og þá byrja vinnan Já. Nú förum við í það að lista upp allar okkar skuldir og við röðum í röð frá þeirri minnstu til þeirra stærstu og á þeim tímapunkti er okkur alveg sama vexti eða afborganir eða til hvers það og nú eru einhverju Excel nördar út í samfélaginu að fá flók af skrifstofunum sinni af því að þeir eru ekki að borga hæstu vaxtaberandi skuldina en á móti eru jafnmargi sálfræðingar já. Sem eru að hlusta að hugsa já, einmitt, þetta er sniðugt en þeir eru reyndar eftir að heyra ástæðuna fyrir já, þannig að ástæðan fyrir að við stillum þessu upp í þessa svokallu snjóbolta aðferð þetta er ekki snjóflóðið þar sem hún borgar hæstu vaxtaberandi skuldina og hún flæðir svo öllu hinnar við borgum þetta í snjóbolta ef við ímyndum okkur myndlíkinguna snjóbolti byrjar pingulítið svo rúllum við hann stækkar og stækkar og stækkar ef við tökum sem dæmi að við séum með fjóra skuldir minnstaði 50.000 þá byrjum við á þeirri minnstu alveg sama til hvers það og við höldum áfram og borgum hann upp þangtunum við fullgreitt og þá vindum við þeirri færslu þeim peningum yfir á þá næstu Svo er rétt að gera fyrirvara við erum á jarðskjálta sísunni og húsið leikur hérna á reiðiskjálfi þetta er áhugaverðir fordæmalausi tímar Náttúrunni var hérna illa við það við tölum við bökum þetta og förum aftur í við köllum þetta jarðskjálta hérna í frá Þarna er svo mikilvægt að fólk gerir sig grein fyrir þetta ekki reikningsfræðilega ástæða fyrir að borga minnstu skuldina hún er sálfræðilega að því að ef þið ímyndið ykkur að setja upp fjóra skuldir og þið borgið þess að minnstu þá eru þrjár skuldir eftir og það er allt í lagi fyrir fólk sem að pælir þessu og fyrir að stilla þessu upp fagnaðu þegar þú búin að klára skuld ef þú ert með 100 áskall hjá Netgíru og borgar þau fagnaðu Ég er ekki að segja þér að fara og eyða 100 skall á djamminu í bæ. Nei, og vera komin á 0. Nei, aftur. En farðu og náðu þér í góða mat og eldaðu og fagnaðu því að sér búið með það. Eða náðu þér í kassa bjór fyrir þá sem drekka eða hvernig sem er. Fagnaðu því að sér búið að klára þess að skuld. Já. En það sem hún gerir síðan er að þú veltir afborguninni af minnstu skuldinni Akkurat. Yfir á næstu. Þegar þessi 50 skall kostaði 500-700 krónur á mánuð eða 1000 kallið eitthvað. Já. Þá ertu með meiri peninga í vopnabúrunniðinu til þess að taka skuldum með tvö.
Já. Og þannig vinnur þig upp frá minnstu skuldinni mm-hmm. í þeirra hæstu. Fyrsta skuldin geti verið 50 skall sem skulda vinniðinum. Mm-hmm. Það tekur þið mjög stuttan tíma kannski að borga þau. Mm-hmm. Seinasta skuldin getur til þessu verið línlánið sem eru 8 miljónir og það tekur þið mörg ára að vinna þau. Akkurat. Þá kemur einmitt að því, hversu stóra skóplu ertu með? Akkurat. Viltu vera að borga 100 skall í 8 mánuði? Mm-hmm. Nei, í 8 miljónir, í 80 mánuði. Mm-hmm. Viltu borga upp 100 skall á mánuði bara hægt og rólega? Mm-hmm. Eða viltu stækka skópluna þeina og forna í soldin tíma, hversu mikill það til þess að klára ja. Skuldina þeina fyrr. Ja. Og þá kemur einmitt að þessu þolið sem fólki hefur. Að þú verður að sjá endatakmarkið ef þú ætlar að fara þá leið. Mm-hmm. Þú gætir haldið áfram að borga grunnfæsluna og þú borgar upp á 20 árum, en hvað svona gaman við það? Akkurat. Og það eða fullt af peningum í vexti til ja. Stofna sem þú vilt að helst ekkert vera Einmitt. Spóla út í. Einmitt. Þannig að ef þú setur það markmið til dæmis að ég ætla að borga 200 skallina lánið, mm-hmm. þá áttu komin í 40 mánuði mm-hmm. sem voru þrjú ár plus Einmitt. Í staðan fyrir 8 ár. Einmitt. Þannig að þú getur minkað niður tíman þarna Einmitt. En þá þarftu að forna. Já, þá þarftu að eða minni peningum í eitthvað annað. Já, og þarna kemur þetta því sem að Dave Ramsey tekur oft fólk mjög mikið á beinu með, mm-hmm. sem þú þarft að forna þér að keyra á ljótum bíl í smá tíma, mm-hmm. af því að þú ætlar kannski að fara eftir 3 ár mm-hmm. og staðgreða bíl upp á 2 miljónir því að þú búin að losa af allar skuldir. Einmitt. Sem munurinn á því að setja fastur í hjólinu lengri, til lengri tíma mm-hmm. og hlaupa fyrir vöxtum í staðinn fyrir að þú einfaldlega bara, herri, sorry, ég kemst ekki núna til útlanda þegar við meðum það loksins, mm-hmm. af því að ég að borga niður skuldina mínir. Ég skal koma með þær til útlanda eftir hvenar, ja, nákvæmlega þegar skuldin mín búin, ja, þá skal ég koma með til útlanda, af því að þá ætla ég að labba niður og ég ætla að segja, gjör svo vel hérna 200 skuldin til að fara í þetta frí. Ja. Og það í peningum og því ég búin að safna með því. Það er svo áhugavert við þetta og það eitthvað sem við höfum komið inn á áður í þessum þáttum. Það að fást svona við fjármál, þetta er ekki hæfni. Þú þarft ekki að hafa neitt sérstaklega mikla þekkingu á þessum hlutum. Þetta er bara hegðun. Nei. Þú þarft bara að gera. Mm. Og við erum bara, það er leiðilegt að segja frá því, við sem mannfólk og mannkyn, við erum léleg í að fresta ánægju. Þetta er hérna orjótilrunin eða hvað. Við gerum það sem er gott. Já, við gerum það sem er gott núna. Ekki það sem er gott setna og þess vegna fannst mér svo skemmtilegt þegar komst inn á sko markmið í ræktinni það er svo margt sammert með því að sko að peninga og því að stunda íþróttir í að ég bara, svo maður opnir sig með það ég koðnaði algjörlega niður í þessari þriðjubylgju Sama hjá mér, ég er mannlegu líka ég gjössalega koðnaði Ég hætti bara, ég basically hætti að reyfa mig ég var fínn í fyrstu, ég tók hlaup og eitthvað svoleiðis Ég fór bara og fór aftur í mínar þar sem ég var að gera þegar það opnaði hérna í janúar mm-hmm. og bara heyrðu, nú ætla ég aftur að koma mér í þann feril að æfa fjórusnum mm-hmm. í viku mm-hmm. og það bara, það er ótrúlega ánægjulegt að sjá bara að finna munin á sjálfum sér að því og þetta er nákvæmlega samúð að segja með peningana mm-hmm. það er þetta sem gerist og það sem fólki vantar yfirleitt í svona fjármála pælingunum er í rauninni bara plan alveg eins og þú leitar til enga og væblast en ef þú veist ekki alveg hvað það gera þá þarftu að vera með einhvers konar plan og ég 100% þar bara eina sem virka fyrir mig er að hérna, æfa á klukkan ákveðið ákveðnir æfingar með ákveðnum hópa fólki við ákveðnir aðstæður ég er náttúrulega þannig að gera ég hef var í fótbolta það lengi að ég var svolítið mikið hesturinn en ekki knapinn þannig að ég var einfaldlega bara þú áttir að gera eitthvað x ákveðið ákveðnum tíma og ég vanur því en síðan get ég farið í ræktina sjálfur og verið bara sjálfur og ég veit bara þetta ákveðnar æfingar sem ég ætla að gera og ég ætla að gera núna og ég ekki akkur þarna að ég þurfi að vera í hóp en ég þetta í nákvæmlega sama í þennan tíma en, og sama núna komin á stað aftur mm-hmm. með veist, mm-hmm. eitthvað ákveði plan en þarna liggur líka munurinn þegar að fólk er ekki með neitt plan að sko Já. Fólk átti sáði strax það er plan fyrir þig mm-hmm. það er bara spurning hvort að þú ert með planið mm-hmm. eða hvort að fjármálastofnarnir að þeir sem skuldir séu með planið fyrir Akkurat, þig að því það er búið ákveða sko, húsnæðislánið þetta er til 40 ára þú borgar svona mikið af því í hverju mánuði og svona mikla vexti Það er planin sem mitt sem þú hefur. Og aftur við erum að spila leik. Já. Það er betra, það er leiðilegt að hlaupur á fótboltavöll og vera með enga taktik í gangi Já. Og ætla að reyna að spila leikinn. Það er betra að vera með eitthvað ákveðið plan Akkurat. Og reyna að halda sig við það. Akkurat. En síðan, eins og við þessu, það kemur koma meðsli í fótboltaleiki. Það koma áföll í lífinu. Það koma beygir út frá þessu. Og svo það sem er sagt beint með þrepin sem við erum að tala mm-hmm. að þegar eitthvað svona gerist, bíllinn bilar, mm-hmm. þá og eða til dæmis þú áttum hann á barni mm-hmm. þú gætir þurft að stöðva þrepin Já. Og byrja að ræða pening Já. Því vantar, þú veist það bíllinn er að hrynja mm-hmm. stoppaði þá, mm-hmm. byrjaði að ræða pening mm-hmm.
en ekki detti þá grifju að bílum minn bilaði, nú ætla ég að fara að kaupa 2 miljóna bíl Nei. Fyrir þennan 500 svona bíl sem ég átti. Akkurat. Af því að það það sem að einmitt gerist með fólks vegna ánægjunnar vegna, þau svo vond við að fresta, fresta ánægjunni, að fólk fyrir að kaupa sér 2 miljóna bíl, af því að bílum bilaði og því líður illa að vera bílum bilaði og þá þarf að losa við hann og nú ætla ég að kaupa 2 miljóna bíl og er komin lengst aftur röðin aftur. Í staðinn fyrir að hafa, herðu, það gæti vera bílum sem ég að bila, nú ætla ég að byrja að ræða penning og svo þegar það gerist, þá getur þú farið þá leið. Bara skipti honum út nákvæmlega eins og ég var með, einmitt. Og kannski eitt bara svona inn í þetta þrep tvö, þarna er verið að horfa á skuldir aðrar en húsnæðiskuldir. Það glemtist að taka það fram, þetta eru allar skuldir þaðinnar en þú aðskilur húsið þitt gjörsanlótur þetta þrep. Og ég sko án þess að fara að þræta við Dave Ramsey sko ég hef ekki reiknað mér niður á það sko hvernig það að borga niður námslán og er svona já bara er með það Excel skjal í vinnslu hvernig hvernig hvort maður að taka húsnæðislán fyrst eða námslán fyrst eitthvað svoleiðis en bara játa vanþekkingu mína en notabene þeir sem eru með ákveðna típu líka á lánum hjá LÍN fá uppgreiðslu afslátt fyrir þá sem ekki vissu það akkurat. Þannig að ef að þú ert byrjaður að borga láninu þá gæti verið að þú er rétt á 5-15% uppgreiðslu afslátti og það getur verið 400 skall 500 skall, 600 skall en þá náttúrulega langbest að hafa samband við viðkomandi og sjá hver minn réttur, því að það ekki algilt og þetta á kannski við þetta á við margt annað heldur en bara þetta fólk sem til dæmis komið í mikið skuldakrökkum og maður hefur heyrt á mörgum símtölum sem fara í þættina hjá Dave Ramsey eru að þegar þú fann að skulda einhverjum á mikið og þú getur kannski sagt við hann, herðu, já, angabeyring en já, 70 skall, ég veit skulda 100 skall ertu til í að taka við 70 skalli og skuldin farin einhver sem að sækast eftir pening hann örugglega alveg til í að semja það, herðu, ég nenni ekki eða meiri tími í þetta ég skal taka við 70 skallinum en þá svo krúsjál fyrir fólk þú skal fá það skriflegt Nákvæmlega. Það ekki orð mann á milli bara svo ég vil fá það skriflegt að þessi skuld sé farin En þetta náttúrulega fyrir fólk sem kannski komið í mjög mikla skulda kröka. Akkurat. En þarna til dæmis eru gætu verið fyrir þá sem eru núna horfa fjallið og bara get ekki byrjað að klífa það. Akkurat. Byrjað að búta þetta einmitt niður í þegar búta niður skuldnaðinnar. Það veit að vera það lagt. Og notabenni, þarna er ég og þrepi tvö. Við erum ennþá með okkar LÍN lán. Og hérna höfum verið að borga niður okkar skuldur og búin að losa okkur við 4-5 lán og við höfum bílan okkar skuldlaust og setjum ekki á neinum öðrum skuldum. Þannig að næsta þrepa er það sem er komið í gangi er bara línlánið. Þannig að hérna, það er svona að tala um umhverslu kostnæðina þegar ég er búin að vera að skoða þarna. Búin að rannsaka þetta alveg fram út í taka það í gegn. Þannig að fólk áttu sagði, þannig að munu sumir sitja í ár, sumir getur sitja þannig í 10 ár. En þannig er aftur mútið spurningin, hvað er skóplæðin stór og hvað ætlar að leggja mikið á því þennan tíma til þess að komast út úr þessu, hvað ætlar að kreista út það mikið að krónum, að því að 10 skallin sem þú kreistir út þessi mánaðamót, hann getur munið að því að þú ert mánuði fyrir að greiða eftir 4 ár, og svo ertu kannski farin að kreist út 30 skall, þá ertu komin 3, 4, 5 mánuðis aftar. Akkurat. Þannig að takmarkið færist alltaf, eða endamarkið færist alltaf nær og nær. Og þannig vindur þetta upp á sig. Já. Þá getum við undið okkur yfir í það sem við köllum þrep 3 í stiganum. Já. Þannig að upp á þessum tíma, við erum með 100 skall í bankanum, sem við snertum ekki, hann er bara aðna til vara, og nú erum við búin að borga upp alla skuldunar okkar nema húsnæðslánið. Þá fyrir við í þrep 3 sem er að fullbyggja neyðarsjóðun okkar í 3-6 mánuði af útgjöldum. Við ætla aðeins að stoppa svolítið og grafa svolítið honni þetta. Nú eigum við neyðarsjóð sem er 100 skall og við erum komin í gegnum allan skuldarhlaðan, við erum búin að leggja þvílit á okkur. Þannig að núna skulum við tryggja það að í framtíðinni, sama hvað gerist, til skamstíma, lendum við ekki aftur í skuldum. Og þá þurfum við að vera með á hreinu, hver eru útgjöldun okkur í mánuði, hvað þarf ég að borga ef við tökum einfalda tölu, það kostar mig 500 skall að lifa mánuði. Akkurat. Ég fjölskyldumaður og ég þarf að borga húsinu mína áfram og ég þarf að borga mat og rafmagn og allt þetta, segjum þessi 500 skall. Þá tökum við hérna og leggjum til hliðar á reikning 3-6 mánuði af útgjöldum sem er þá með 500 skall 1,5 miljón eða 3 og ástæðan fyrir 3-6 er fer eftir sveigjanleikanum á innkomunniðinni ef að þú ert í stöðu starfi hjá fyrirtæki sem er nánast engar líkur á því eða opinbera að fara á hausinn þá ertu meira
þriggja mánaða megin. Akkurat. Ef að þú ert verktaki Akkurat. Á sveiflukenndu markaði Akkurat. Eða þú ert með sveiflutengd laun til dæmis út sölumaður sem stóla mikið á bónus og slíkt, mm-hmm. þá ertu nær sex mánuðunum til þess að tryggja það að ef að eitthvað myndi gerast, af því að það getur rosalega margt annað gerst. Það getur með þess ekki svona gerst fyrir þig. Það fóruður sem lendið í að börnið er að vera veik og þau þurfa að fara að taka tíma frá vinnunni og röklast í rauninni þannig úr starfi. Og hérna, og þetta er sama með þetta. Þetta er peningur sem við eigum í varasjóði til hliðar þegar eitthvað gerist. Já. Við ætlum ekki að safna upp í þennan varasjóð og kaupa okkur bíl. Við ætlum að eiga þetta einhverstað til hliðar. Þetta er annars, aðri peningar sem við ætlum að gleyma í rauninni. Þarna þurfum komin þarna, þá myndi ég segja, ok, þarna geturðu bara að tvískipta þessu, þú getur 800 skall bara algjörlega kláran einhverstaðna banka, mm-hmm. en þessi peningur ekki fjárfestingapeningur aukalega, ef við segjum 1,5 miljón, mm-hmm. en þú getur hins vegar geimt hann einhverstað annars þar heldur en nákvæmlega bara að banka þannig. Já. Þannig getur þú fara að horfa í aðeins vaxtaberandi fyrirtæki með kannski smá bindi tíma eða eitthvað svo leiðis. Mm-hmm. Þú ert ekki að geima nákvæmlega inn á bara 0 vaxtareining. Sko. Sem peningar sem getur bara sótt já, núna. Já, já. 100 áskallin meira þar. Já. Þannig ertu meira farin að hugsa já. Ef ég myndi missa vinnuna í næstu mm-hmm. vik og ég ætti ekki bara, ætti enga inkomu næstu mánaðamótt. Eða eftir 2 mánuði eða eitthvað slíkt. Sko. Þannig aftur án þess að setja ofinni við Dave Ramsey, þannig velti ég upp og sko, bara til að opna það hvernig ég nálgast þetta. Ég hef sjálfur verið fyrri til að byggja varasjóð heldur en að greiða upp skuldi. Mm-hmm. Af því, bara í því ástandi sem við búum að maður veit aldrei hvernig mm-hmm. hefum við atvinnu ástand og allt svoleiðis, mm-hmm. að þá hef ég hugsað sko, ég vil frekar geta sko haft ofana fyrir skuldunum mínum og borga þær, ef eitthvað kemur upp á mm-hmm. og haft á þessi 36 mánuði frekar en að setja það inn á skuldirnar mm-hmm. akkurat núna, þannig að þetta er kannski við skulum ekki kalla tveir skólar annars vegar skóli í Dave Ramsey og hins vegar Gunnar Stóra það var full, roka full en þetta er svona kannski svona tvist á þessu sem er gott að hafa í huga þannig að myndi Dave Ramsey stinga strax upp við að ég hlusta nóg mikið á hann til að vita nákvæmlega hvað myndi segja hann myndi segja já en þá ertu ekki í þessum gasölu fókus að losa við skuldir. Það sem hann talar um gasölufókus mm-hmm. og þeir sem hafa hort á náttúrulega sem myndir þið vita hvað gerir gasölan þegar ljónin nálgast. Hún hleypur alveg rosa. Hún hleypur og hleypur, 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 hleypur. Þanga til hún komin í burtu. Já. Það það sem hann vildi gera þarna. Þess vegna segir hann 100 ár svona varasjóðurinn. Hann ekki þarna þess að láta þér líða vel. Nei. Hann þarna bara svo þú farir ekki neðar í skuldir ef eitthvað gerist. Akkurat. Þannig að á þrepi 2, þegar að hann talar um 100 ár skuldir bankan og svo seturu í fjárhagsáætlun fyrir heimilið. Glemdi ekki að nefna það á 3.2 að hann talar rosalega mikið að þú gefir hverri einstu krónu sem kemur inn nafn, þú gefur henni tilgang hún kemur inn og hér er 190 skall og það er húsnæðslánum mitt og hér er 22.000 skall og það er þetta og svo ætla ég eða 45.000 skall í mat eða hvernig sem það er Akkurat. Og eftir stendur 69.000 sem ég ætla að leggja aukalega á þessa skuld þetta talar hann rosalega mikið og er mjög góðir punktar þarna og örugglega mjög mikið fjármagn sem fólk geti kreist út mm-hmm. til þess að eiga meiri pening setna mér Akkurat. Geta kreist út, herði ég eða 20 skalli hérna í tóma vitlsu Akkurat. Ég mér hérna með þú veist, 15 streymisveitur á kreditkortinu mínu sem að ég horfi aldrei á vegna þess að ég horfi alltaf bara á Netflix mm-hmm. hver er ég að borga hérna 15 skall auka en ég á hérna 35.000 skuld sem ég geti mm-hmm. losa mig við bara með þetta sammi mm-hmm. þannig að hérna fjárhagsáætlun eða budget eins og talar um að ensku er mjög mikilvægt en aftur ég er ekki móti því að fólk myndi sér sinni eigin skoðanir til þessi leikurinn gerður Já. Hugmyndunar þurfa geta blandast saman akkurat og þarna spila líka inn í bara kannski svona hvernig við nálgumst sko einmitt öryggi það bara heyrðu ef eitthvað kemur upp á þá veit ég er safe í svona langa tíma og þetta er einmitt eitthvað sem Sævar Helgi kominn á hann talaði maður bara á 2020 þá fóru tekið hann 70-80% hann bara Ég er blessunarlega að vinna hjá það stöndu fyrirtæki að 2020 hefði alveg geta flóið fram í okkur. Já. Þeir eru svona næstum því innviða fyrirtæki. Já, við erum örugglega partur af því ef að við erum ráðast á okkur þá myndi Íslands samfélag sko njóta mjög, vera í mjög miklu vandræðum næstu dag og eftir sko. En hins vegar er svo tónlistamenn og margir, svislistamenn og fleiri sem að lendu gífulega illið í þarna. Já. Að segjum sem svo að þeir getu ef þeir hefur verið búin að fara í gegnum þetta og ættu 3-6 mánuða varasjóð og hefur svo bara, já, nú, þetta skiptir mig engu máli, ég hef þetta 3 mánuða varasjóð nákvæmlega fyrir þessa ástæð og örugglega frekar 6 mánuða og frekar 6 mánuða því að þeirra engu með mjög sveiflu sko. Og ef við hérna vindum okkur það kemur út frá þrepi 3 sem á beint við kannski okkur all mm-hmm. þá
er einmitt mikið af fólk sem spyr, herðu, nú á ég ekki hús. Hvar passa ég í stigan? Og ég ekki menn eitt húsnæðislán til þess að borga að setna mér. Þá kemur inn það sem að þetta er kallað 3B, sem er þegar að þú ert búin að taka 100 skallin frá, borga upp alla skuldir og búin að fullbyggja varasjóðin, þá byrjaru að spara það fyrir íbúð. Þannig að ungt fólk með enga skuldir, sem til dæmis bara býr heimi á mamma pappa, það sleppir þreppi 2. Fer beint í þrepp 3, það er oft á tíðum ekki meðneinar hérna, það enginn að stóla það, Nei. Þannig að það þarf ekki að spara sér upp 1,5 miljón að því að það eru börn sem þurfa að borða á ýmislegt, þannig að það kannski kemst það með miklu, miklu mönn að vara sér og getur fyrir að pæla peningum ofan í útborgum frýbúð. Þannig að það kemur inn á þreppi hérna 3B og þá getur við sett smá svona garstíku. Nú erum við búin að koma okkur út úr hamstrahjólinu. Við skuldum í rauninni engum neitt. Jú, við skuldum húsið okkar. Þá getum við svolítið fara að horfa til framtíðar og þarna skaltu fagna vel og lengi. Þarna skaltu fagna vel og búin að losa við allan skuldakláfan og nú áttu rétt á því að fagna. Aftur, þú ert ekki fara að kaupa þér 10 miljonar bíl Nei, og steig bara til skuldir. Þetta er gott innflutningspartí. Já, en fagnaðu virkilega þarna. Já. Þú ert skuldlaus og þarna gerist eitt sem að Dave Ramsey hefur gert í 30 ár sem er mjög cringe-worthy fyrir þá sem skilja þá og hafa hort á Dave Ramsey. Hann er með eitthvað sem heitir debt-free scream eða skuldlesis öskur. Þarna fær hann fólk til sín í stúdíó eða í gegnum síma til þess að koma og segja sér frá því þegar við erum búið að fara í gegnum prógramið hans segja sér frá því hvernig borgaði henni skuldinnar hvað var það með í laun og hvernig gerði það og þetta fólk kemur með alls konar tips við hættum að borða á veitingahúsum og ég áttaði með að ég þurfti ekki að eiga þennan bíl og seldan og alls konar svona og þetta fólk fer í raun og svið og öskrar, ég er skuldlaus en það sem hann er að gera þarna er náttúrulega mjög sálfræðilegt sem er að fá þetta fólk til að bara sementa það niður að það ætli aldrei að fara í skuldir aftur alveg sama út af hverju þannig að, hérna, þannig að þetta er svona þegar þú horfir á þetta fyrst og þá ertu bara, úf, þetta er rosalega vont og rosalega bandarísk þetta er rosalega bandarísk en sálfræði pælingi baku þetta er til þess að þetta fólk setna mér fari ekki honi skuldir aftur og þá getum við farið að pæla svolítið núna erum við lausu skuldir við annarkort eigum hús eða erum að fara að kaupa okkur hús kannski sumir vilja ekki kaupa sér hús þeir eru bara leigumarkaði þeir vilja bara leiga þá fyrir við að pæla í skrefum sem að kallar 4, 5 og 6 á sama tíma þannig að við erum komin upp í þriðja þreipastíganum og nú kemur inn 4, 5 og 6 fjórða þreipið er að við förum að spara eins mikið og getum til fjárfestingar fyrir framtíðina til dæmis á þessu dreipi, ertu ekki með kveikt á séreignarsparnaðinum örgla? Akkurat. Er hann ekki örgla í botni? Akkurat. Ertu ekki að nýta þær eins og þarna sem að mikið ungu fólki skildi ekki og ég skildi ekki landfrámnir aldrei byttu 2% auka launahækun sem að þú bara borgar og þú hefur ekkert með að segja og ég get lagt inn pening þarna og hann ávaxtast bara til framtíðar. Svo ekki sér talað að þetta sé sko í til að borgin á húsnæði. Og sem eru kaupa sitt fyrsta húsnæði já, eða... úrraðin sem eru komin úr því já, í dag sko, að þú með peningarna sem að þú bæði ferð aukalega og vex í raunin bara fyrir því þú betur bara sjálfkvæða að dreigja að þér þannig að hérna og þetta er skattfrjálst ef þú notar þetta í húsnæði og þetta er skattfrjálst sem er risa stórt því annars lækkar þetta 40% og sem að fyrir þá sem að myndu eftir þannig þátt kannski fara að hlusta á Dave Ramsey mikið að þegar hann tala þreppju þá eru þeir bandarækjumenn að tala að tryggja sína framtíð við erum þokkalega tryggð á Íslandi gegnum okkar lífeyrissjóðskerfi það er hugsað okkur nokkuð vel án þess að við þurfum með svona pæli við bara segjum ég þarna punktur, borgaðu þeim þannig að hérna, þarna kemur inn að við erum á mjög góðum stað í grunninn Íslandingar en við getum aftur betra akkurat Þegar við verum gömul og höfum verið með 700 skall á mánuði, myndum við ekki vilja geta verið með þau laun áfram, en ekki helmingin. Akkurat. Þegar við allt einu hættum að vinna. Já. Þannig að hérna, og svo ef við svona skiptum að þessum gír vegna þess að bandaríkjamenn tala rosalega mikið að spara fyrir háskóla bandarísina, en þarna í 3-5 á Íslandi sem við kannski getum hugsað aðeins víðara, er að spara fyrir framtíð bandar okkar. Akkurat. Fyrir háskóla, jú, getum ráð upp, segjum bara 2 miljónum og getum síðan sagt við barnið okkar þegar fyrir háskóla, gjörðu svo vel ég búin að borga fyrir háskólan. Eða fyrir útborgun í íbúð, eða fyrir, ef við vótt dætur fyrir brúðkaup, eða þú veist, ef við viljum að taka einhverja svoleiðis pælingu. Þannig getur þú fara að spara fyrir því að þú átt engar skuldir. Þannig að þú getur fara að ávaxta peningi þinn til framtíðar og þú getur ávaxta fyrir aðra eða sjálfa þig. Og síðan sem er sjötta þrepið, sem er að borga aukalega inn á húsið þitt.
Og það held ég þekkist ekki mjög mikið á Íslandi. Ég held að sé mjög lítið það. Það var mjög áhugavert einmitt að fá tölur yfir það líka, ef að bankarnir væru tilbúnir að senda þættin það, hvað fólk Já. Er að borgarna húsnæðislandi. Ég svona, maður heyrir alltaf meira og meira þetta. Já. Á hérna, og ég veit ekki hvort þegar maður setja það einhverju leiti á þennan þátt hérna, en þessi umræða, til dæmis í fjármála tips hérna, sem að stofnaði fyrir einhverjum árum. Þar fólk mjög mikið að velta fyrir sér sko á hvaða degi á ég að borgarna húsnæðislandi til þess að fara allt inn á höfuðstólun, þá hugsa maður svona, ok, nice, fólk er að borga niður húsnæðislandi sín. Já, og til þess að setja það í smá svona samhengi, bara hvernig myndi þér líða ef að þú ættir hús og þú þyrtir ekki að borga neinum neitt fyrir það? Það var í rosalega þægilegt. Þú, bara grasi sem þú labbar á garðinu með akkurat, þitt gras akkurat. Og parkið sem gengur á gólfinu með þitt parkið og hurðin sem þú opnar í þín hurð það á það engin annar nema þú. Þannig að þetta er svona, það er það sem að hérna, er svona endapunktur hjá Dave Ramsey oft. Það er þegar þú ert búin að borga húsið þitt, þá kallar hann þeir skrýtna fólkið. Þú ert rosalega skrýtin. Af hverju ert búin að borga húsið? Hann er glaður fyrir þetta fólk, en hann segir, þú ert einn af skrýtna fólkinu. Af því að svo fáir gera þetta. En það búið að hérna, þeir gerðu einmitt könnun, þannig að við hérna, röltum að svona í gögninu á þeim, að þeir gerðu könnun í þeir sem eru í tengslum hjá Dave Ramsey, með 10.000 milljónar mæringa. Í Bandaríkjunum og milljónamæringur einhver sem á 127-ish milljónir í reynari eignir Íslenskra króna svona, höfum þetta mjög einfalt 120 milljónir milljón dólarar þeir gera könnu með þeirra og þeir sögðu að meðaltíminn í sparnaði á fjárfestingu eru 28 ár flestir urðu milljónamæringar 49 ára og þeir tala svolítið svona average day millionaires svona meðalmennsku milljónamæringa af því að þeir eru að tala einhvern sem á milljón dólarar sem sagt í húsi eða bílum eða eignum eða í hérna lífeyrissjóð. Lífeyrissjóðin tekin inn í þetta. Já, það er rosalega mikið af bara svona áhuga milljónamæringum, meðal milljónamæringum sem bara borguðu húsi sitt, eiga kannski 40 milljónar hús, svo eiga þeir lífeyrissjóð upp á 30 milljónir eða 20 milljónir og svo eiga þeir bíla upp á 10 og þetta samnast það saman og svo kannski verðbréf eða skuldabréf eitthvað svoleiðis og þetta eru rosalega mikið af meðal fólki. Þannig að það sem að til dæmis Robert Kiyosaki tekur mikið til í sínum pælingum er til dæmis bara að vita hvers mikið virði ertu sem ég mæli með að fólk geri. Já. Taktu eignindaðinnar það sem átt og taktu skuldnaðinnar og prófa, sjáðu bara hvað stendur. Þetta var einmitt í, hérna, í bókinni Millionaire Next Door Já. Sem Kolbeinn talaði hérna, fyrir nokkur síðan í þessum þáttum. Það er einmitt komið inn á þetta að þessi milljónamæringar þetta er ekki fólki sem heldur þessi milljónamæringar. Þetta Nei. Er bara svona venjulegt fólk Já. Þetta er ekki fólki á dýru bílunum, í dýru húsunum í dýru körfunum, heldur bara venjulegt fólk Það sem er svo magnaður svo tölu frá bandarangur líka Já. Er að 79% erðu ekkert Þeirra sem erðu milljónar mæringar Það voru 3% sem erðu milljón eða meira Þannig að ykkur 17% erðu eitthvað og ykkur ótilgjönd tala En 80% tæpilega erðu ekkert Þeir fengu ekkert headstart og þeir fari í gegnum sama lífið og 100 milljón annara manna á þessari plánetu þeir þurfa hús og þeir þurfa bíl þeirra leikplan á leikinn var bara eitthvað allt annað heldur en hinna og hérna og 93% þessara aðila sögðu stærstu ástæðina vera mikla vinnu Akkurat. Bara hard work, ekkit endilega hard work í vinnu Nei. Bara hard work dagstaglega í því að passa sig að fara ekki skuldir í því að borga Já. Rétt af Já. Og nota í rauninu allt það sem er gátu halda eyslu og neyslu í lágmarki já, það sem minna útflæði heldur en innflæði, bara sem dæmi akkurat. Þannig að þeir færi ekki lengur en skuldir en það 93% sem þau mikil vinna bakvið. En mikið til að þessu fólki sem er talað einmitt við þarna er bara svona meðaljón einmitt, mikið til fólk sem er bara í sjálfstæði maturarekstri og hérna jafnvel bara fólk sem var launamenn í langan tíma og voru bara með ákveðin lífsprinsip sem var að fara ekki skuldir sem dæmi, sko. Og síðan ef við erum klárum þrepastíðan þú erum komin í efsta þrepið Já. Þannig að við erum skuldlaus með öllu, ef við ímyndum okkur það allar okkar skuldir eru farnar við eigum 3-6 mánuði í bankanum við erum byrjað að spara fyrir framtíni á fólkin okkar og við erum að allan lífri sparnað, séringar sparnað og fjárfestingar í botni Nú er komin tíminn til þess að lifa og gefa á þessu þrepi sem við skuldum engum neitt þá getum við farið að leifa okkur að lifa, virkilega að lifa og gefa það er það sem heilla mig virkilega mikið með þetta og ef við setjum það í bara raunveruleg dæmi sem að hafa komið upp í þættinum
sem eru til dæmis bara það að maður sem að hérna, í gegnum kirkjunni sinna aftur, ég sett fyrirvara á kirkjur og slíkt, maður sem að þekkir í gegnum kirkjuna einstæðamóður, það sem bíllinn bilar, það sem hann einfallega fer og segir bara, ég fyrir ekki ég er bara með þig upp að einhver x mamont, fór hann senda hana í þetta námski sem þeir eru með og keypti fyrir hana bíl að því að hann búin að fara í gegnum alltaf þrefin sjálfur og hann einfallega gata sem frábær og saga og hverjum líður ekki vel í hérna í hérna hjartan þær heyri til þetta með sögur af fólki sem að hérna borgar fyrir hvernig annan á kassa Akkurat. Í desember þegar allt rosalega illt þetta getur þú gert þegar þú ert komin þangað og þú þarft ekki einu svona pæli það er það sem er svo fallið þú þarft ekki pæli herði, já ég var hérna gefa einhverjum tíu skall en já kannski ekki alveg tíu skall til að gefa þannig getur þú gert það virkilega krafti já. Og fyrir þá sem er að pæli því þarna hugsar þú líka framtíð þinnar fjölskyldu og barnana þeirna og hvað þú skilur eftir þegar þú fyrir burtu af því að þú getur skilið börnin eftir í miklu miklu betra ástand en þegar þú komst inn í þetta og við erum kannski bara rétt að detta á þann stað á Íslandi núna af því að við komum náttúrulega bara úr torfkonum 1920 og eitthvað Akkurat. Að kynslóðum sem er alast upp núna gæti verið að fá eitthvað frá sínum forfærum í forgjöf þetta er einmitt mjög góðu punktur sem að ég hef töluvert velt fyrir mér bara foreldrar minna og ég tala nú ekki foreldrar þeirra bara höfðu rosalega takmarkaða möguleika á einhvers konar auðsöfnun af því það bara það fór allt í það að halda lífi og halda actual lífi ekki það að lifa og eiga iPhone og allt bara þetta bara lifa, ekki deyja af því það bara þú þurftir að ná hérna x mörgum hitaeiningum á dag til þess að bara og hérna eiga þú ert súrt slátur fyrir hérna fyrir vormánuðina af því það var svo langt frá sláturtíð þannig þetta er mjög góð punktur og við erum hérna Ísland, við erum náttúrulega mjög ungt land Ísland, þannig við erum kannski að sjá svona ákveðnar breytingar verða á þjóðfélaginu hvað þetta var. Við heldum höfum líka svo mikla sögu það að fjármála menning í löndunum í kringum okkur sem voru í stórborgum miklu, miklu lengur heldur en við. Hún orðin miklu þróaðri, þannig að við erum kannski núna að uppgöta þetta sem að einhver í Englandi í London uppgötaði 1910, að því að faðir hans var í nákvæmlega sömu pælingum, bara á öðru, þetta var bara annars nið, hann var ekki að borga bílaláni, en hann var kannski að fá miklu minni laun og þurfti að hugsa miklu meira um útsnum sitt. Við vorum bara meira í því að alveg brotlundar okkur, svo við myndum ekki tegja, það er svo létt, já. En þannig er líka svo hrikalega mikilvægt fyrir fólk, fyrir meðal mannin, sem við getum bæði til ekki okkur sjálf og kennt bönnum okkur, er að læra mistökum annara. Já. Það er svo ótrúlega ódýrt að læra af mistökum annara versus að gera sín eigin. Ef okkur tekst það. Ég persónulega gert fullt að minnstökum í fjármálum sem ég vonast þess að ég geti miðla til minnabanna og einhver sem kannski ungur hlustur að þannig þáttu að segja ég ætla ekki að taka með bíl álum. Ég ætla að kaupa með bíl, verri bíl, eða kannski ekki verri bíl, ég ætla að kaupa sér ódýrari bíl, að því hann ætlar ekki að borga af honum milljón fyrir eitthvað sem að fekk 500 skall álum. Er það ofarlega lista yfir verstu fjárhagslegu ákvarðanir sem við tekið? Að taka bíl álum. Ég reknaði að einhvern veginn að 7 ára bílun og 2,3 miljónu bíl, það var nála 4 miljónu í endurborgun. Ég við tók bara alla greiðslur yfir tíman og linkaði saman, þá var það 3,78 eitthvað slags. Þannig að það voru ein plus miljón í ekkert. Í raunni, bara í kostnað og vexti. Það er að fá að nota hann núna. En skemmtilegst ég kerði þessu bíl hingað því ég á hann núna. Hann var borgaður fyrir einu eða tveim ára síðan. Ná, ég á hann ennþá það í dag og ég á hann bara núna. En það er til dæmis eins og fólk lærir í gegnum að afla sér svona þessara meðal þekkingar. Það er til dæmis bara hvar liggur sætipunkturinn á bílum. Það er ekki gott fyrir mann sem er með ögnum megnum að á kannski 5 miljónir. Þú veist, ef hann á hús og hann á bara einhverja smá eignamyndin í húsinu og hann með sína skuldir, ekki fara að kaupa 5 miljónar bíl á lánum. Þú átt ekki fyrir, en einhver sem á 100 miljónir, hann getur farið að kefta sér 5 miljónar bíl ef hann ekki fer inn á stakriðan. Það er það sem að svolítið liggur á milli ástæðan fyrir að fólk kannski getur pleysið svolítið hann. Þegar þú ert komin á þann stað, þú getur leiftir, að þá þarf að setja það í samhengi. Einhver sem eyðir hérna, 100 krónum á djamminu, hann getur kannski 8 miljard í bankar, það skiptir hann engu máli. Það var alveg svo þú er að reyða 1 krónu. Þetta var góð sagði með, það hafa verið JC fór á djamið, þetta er $57,000 með eitthvað. Fólk var að hneykslast yfir því, gæinn sem var með $57 million í ástekjur árið undan, þetta er bara klink fyrir mannin, en það er líka bara í lagi að því að hann á algjörlega fyrir því. Alveg svo var í lagi fyrir þig að fara inn í bæja og fá þér eitt eitthvað 5,000 kall. Þannig að ég ætla ekki að gera það oft, en það er í góðu lagi. Hlutinni þurfa að vera í samhengi.
Þannig að ef við horfum eins og bara á bíla, veist, er bíllinn virkilega það mikilvægðir að þú þurfur bara að borga á honum tvöfalt virðans næstu sjö ári til þess að keira hann. Akkurat. Og svo held ég, ég held að bílar og reyndar ótrúlega margir hlutir hafi það sem að ég held að hagfræðingar kalli fallandi jaðarnýtt, að þú færð svona, þú færð bestu kostina við fyrstu krónurnar. Já. Þú veist, ef þú átt bíl sem kostar miljón, þá er bíl sem kostar fjórar miljónir ekki fjórum sinnum betri. Nei, nei, nei. Af því hann kemur þér alveg jafn mikið á milli staða. Já. Og þú veist, útvarpið er alveg jafn, stýrið er alveg jafn gott og sætin er alveg jafn mjúk. Það er bara, hvað færðu aukalega fyrir þessar þrjár miljónir? Og virkilega spurja því að því. Og líka smá bara í svona svolítið neysluhugju samfélaginu okkar er þarftu virkilega þennan hlut á 60 svona rækgræslum að því átti ekki fyrir hann. Akkurat. 60 svona rækgræslum sem nótabenni verða kannski 90. Akkurat. Þarftan virkilega á 90 skall. Mm-hmm. Ertu virkilega að segja mér að bíllinn sem þú ert að keyra núna, Já. sem kostar 500 skall á sölu, þú getur ekki keyrt hann þangað að þú getur sparað upp milljón, selt hann og fengið þá bíl á milljón og stakar þetta. Akkurat. Þannig kemur um þetta þessari pælingu Já. Að fresta ánægjunni, sem að við höfum oft verið mjög slæmi í, en hún getur gefið miklu, miklu meira ánægjum setna mér. Akkurat. Og það er, sko, það er ekki við okkur að sakast að vera lélegið, því eins og við komum inn á hérna áðan, sko, við Íslendingar erum nýlega skriðin bara út úr torfkofunum. Já. Mannkynið hefur náttúrulega bara verið frá þú veist, þanga til árið ég veit ekki, 1700 og mikið bara við í daglegu streði þannig við hugsuðum ekkert hvað eru að fara að gera eftir hérna þrjá ársfjörðunga eða eftir tíu ár heldur bara hvernig tóri ég veturinn hvernig tóri ég vikuna þannig við erum öll gíruð bara líffræðilega svona, inn í það að hugsa bara hvað gerir ég á morgun og einnig bara hversu gott við höfum það í dag Akkurat. Hversu gott þegar að ykkur að já nei ég verða að eða hérna 100 skalli í þennan sófa forfeðin átti ekki einu sinni hús þeir voru heppnir ef þeir voru inn á bæ hjá einhverjum sem átti kofan þannig að þú veist við erum komin svo ótrúlega langt já. En þessi grunngildi sem margir hafa alveg með sér í margar aldir í útlandinu sama hvar það er að þau eru kannski ekki komu kannski ekki alveg inn hjá okkur nei. Þannig við erum ung þjóð já Og það rosalega mikið sem að er hérna í þessum að læra svolítið svona miðstökunum. Það til dæmis í þessum svona fyrir meðal mann að hlusta á þátt eins og þennan og fá hugmyndir að alls konar hlutum sem við getum lært af eins og til dæmis bara að læra miðstökum mannara og eins og sem ég hef bara kynst persónlega sjálfur að vera með góðan endurskoðanda sem dæmi sem er ein besta fjárfesting að mínum hati sem þú getur gert út úr vasa. Okay. Að því að tökum þessu dæmi, ég hef verið í fótboltanum lengi með mikið verktakagreiðslum. Góður endurskoðandi, hann getur sparað þér fleiri hundruð þúsundur. Hann getur verið jafnvel tíu svona fjárfestning fyrir einhvern sem að er þar. Limit. Þannig að þú veist, ef þú hugsar það, herri, já, ég þarf að eyða hérna 30-40 skall í endurskoðandi minn. Nei, þú ert að tryggja þig. Já. Þetta er bara svo trygging. Þú ert að tryggja þig fyrir alls konar framtíðatekjum sem hann gæti sparað þér. Akkurat. Og ekkert af einhvern ólöflega nátt. Nei. Bara hluti sem að þú veist ekki. Já. Já. Og þannig eftir að kaupa þér þjónust og þú ert fyrir að hérna, þú ert að fjárfesta 30 skalli til þess að fá kannski 300 skall tilbaka eða spara þér 300 skall setna mér. Það er svona eitt af þeim svona ráðu sem ég pikkaði byggjum tíðina. Já. Bara mikilvægi góðs endurskonda eða ég vil bókara hjá fyrirtækjum. Og bara góðir ráðgjafar almennt. Það er bara gott að hafa fólk sem kann hlutina. Og ekki síst endurskondur. Já. En það sem er svo gífilega mikilvægt finnst mér í þessum fjármálapælingum er það er engin einn sannleikur. Nei. Það er það sem við þurfum að gera Nei. Við þekkinguna. Við þurfum að finna út, við getum hlustað þessu ég og Dave Ramsey á enganháttir í 100% sammála öllu sem að gerir. Eða Tony Robbins, eða Robert Kiyosaki, eða margir sem hafa komið þetta podcast. En mjög margir eru með góða punkta Akkurat. Sem þú getur tilengaðir sem keyra svona svolítið Akkurat. Bílinn heim. Sko. Eins og til dæmis hjá stjörnusegveri. Það er rosalega mikið af fórnum sem hann farið sem voru aldánaverðar. Að hlusta á. Sumar þeirra var ég ekki sammála, margar verið sammála sem meika rosalega mikið sens. Og fyrir einhvern sem svolítið í hamstrahjólinu núna, mæli með þér hlusta á þann þátt. Akkurat. Keira hann aðeins í gegn og sjá, herrið byrjuðu, hvaða fórnir get ég verið að færa? Er ég að eyða 1000 kall á dag 30. mánuð í nesti einhversta niður í bæ? Einmitt. Get ég verið að búa myndi nesti fyrir 5000 kall á mánuð? Einmitt. Og borga þannig 100.000 skuldnir á fjórum mánuðum, sem dæmi. Og á endanum, sem ég verið svo gott í þessu, þetta er bara eitt stór leikur. Skulum spila hann svo slíkan. Að því að Kjartan sem að Kontínu talaði ríkapapa og fátækapapa, hann talaði kassflóspilið. Það er bara að spila á netinu. Þú þarft ekki að kaupa borðútgáfuna, hún er til á netinu. Sem dæmi fyrir fólk sem vill virkilega skoða hvernig þú leik færir þetta. Já.
farðu að spila það svona leik á netinu. Lektur í því, fyrir unga stráka sem er að kynnast þessu, farðu að lektur í svona leikjum. Mm-hmm. Prófa það, þú veist, maður verið gamla þetta, maður verið að spila Sim City og hérna, þú veist að setja meiri skatt á skattborgarna til þess að geta átt fyrir þínu megin útgjöldum. Þetta er bara partur á þekkingunni svo kemur meginn leikinn. Sko. Já, nei, þetta er ótrúlega áhugavert og hérna, og leiður okkur þá svona kannski inn í einmitt sko þessi hérna, þessi síðarsti, það er Money Master the Game já, eftir Tony Robbins, já. Og það kemur einhverja liti inn í þessi advanseraðri eða hærri þrep stígans, 4, 5, 6 og 7 4, 5 og 6 ef við horfum og þau bara svona í búblu þá eru þau orðin svolítið meiri svona pælingarþrep, hitt er svolítið mikið bara plan sem að þú sest niður og gerir 4, 5 og 6 er orðin svolítið mikið pælingar til dæmis hvar ætlarum við séreignarsparnaði, ætlarum að fjárfesta aukalega, ok, hvernig ætlar að fjárfesta aukalega til dæmis til fjárfestinga þú þarft ekki að vera atvinnumar á markaði til þess að fjárfesta þannig að fólk, að því að fólk er oft svo hrætt við það að byrja ok, hvar á ég að byrja og allt þetta sem dæmi og til dæmis það sem að Tony Robbins talar í sinni bók, Money Master the Game hún rosalega mikið byggð á gögnum með mitt aftur frá bandaríkjunum og, en það eru mjög mörg grunnprinsip í þeirri bók sem eru bara ídeal fyrir þann sem vil kynna sér fjárfestingar sem til dæmis bara mikilvægi dreifðra áhættu eða diversification sem er að setja ekki öll okkar ekki sömu körfu stóla ekki á það að lífeyrissjóðskerfið okkar geti breyst sorry, eftir 70 ár þegar við ætlum á lífeyri þá geti verið orðið mjög breytt eða 40 ár eða hvað er það getur verið búið að setja lagasetningu alls konar og við getum verið með séreignarsparnað og það og svo aðra fjárfestingu og fleira sem geti tryggt okkur fyrir því alveg eins og þau myndum gera í hlutabréfa hérna hvað myndum að kalla portfólió eins og útlist á ensku í verðbréfasafninu okkar að þá er diversification aða lykillinn þannig að ef að eitthvað hlutabréf eða verðbréf bara einhver þjóð verður gjaldþrota eða eitthvað fyrirtæki bara hrynur þá er ekki með 100% af verðbréfasafninu okkar á einu stað og þetta er alltaf að, svona, alltaf að verða vinsælla og meira umtala það er að kaupa sko, kannski minna í bara stökum hlutabréfum og meira í sjóðum þetta er eitthvað sem að sko, eitthvað sem mér fyrir til dæmis mjög heillandi. Tony talar til dæmis mikið það að fjárfesta er svo kvöldum ETF-sjóðum sem eru hérna sjóðir sem að herma til dæmis eftir eins og S&P 500 í bandaríkjunum og hann í rauninni í bókinni vísar mjög mikið á sjóðir frá fyrirtækinum Vanguard sem eru mjög góði sjóðir og ég á persónulega í einhverjum tveimur af þeim bara eftir að hafa lesið þá bók en þá var ég ekki komin á David Ramsey þannig að ég var svolítið á vitlisum staði skrifa honum en þar á ég tegði með þessu upp en það var ég ekki komin í stiga en ég var ekki komin í hérna þreppin þannig að hérna, hann tala mikið þá og svona smá til ör útskýringar af þeim þá er það í rauninni bara safn af hlutabréfum sem þú getur keiftið inn í segjum sem svo S&P 500 sem eru 500 stærstu fyrirtækin í bandaríkjunum þú getur keift hluta af þeim í þessum sjóði þannig að þú átt bara ógeðsla lítið í öllum stærstu fyrirtækinum í bandaríkjunum og meira segir við margir hérna mörg formin eins og hérna þessi nýju aðlar farnir að bjóða upp að það sem heitir fractional shares þú getur farið að kaupa brotabrot af sérum þarf ekki að kaupa heil sér sem er kannski $490 stykki 50 skall stykki, þú getur keift fractional shares og það sem er svo mikilvægt í þessu sem að Tony Robbins tala líka í bókinni er að þetta sé sjálfvirt hann treystir ekki mannsendinni til þess að grípa ekki 20 skallin sem ætla er að setja í fjárfestingar á undan þegar það með ástæðan fyrir að mjög margi fóreldrar með sjálfvirka reikninga og ég þarf á meðal ég þarf á meðal fyrir mig og mínútgjöld af því að þetta er bara peningur sem að þú áttir hann aldrei að sjá hann bara fer, punktur hann bara kom inn einhverstaðar og hálfri mikrosekundu setna þegar að launa og rútbólka þannig að fara þetta talar hann til dæmis í tengslum við það að sveiflujafna á hlutabréfamörkuðum og verðbréfamörkuðum að sveiflujafna með því að kaupa jafnt og þétt þá kaupir það lágt og það hækkar og þú líka kaupir toppin og það mun lækka eða hækka það skiptir ekki máli yfir tíman sem dæmi að S&P 500 er hækkað nánast eins og klukka frá 1980 11 til 12% ári svo kemur 2007 og hár hreinur 20% og næsta ári kemur 17% hérna, endur sko tilbaka og þannig yfir tíman ert að kaupa cirka bótt 11% ávöxtun en það sem hann kallar dollar cost average að kaupa hlutabréf jafnt og þétt eða að leggja pening til hliðar jafnt og þétt það er hérna það, já, og svo vísar hann rosalega mikið í mikilvæg þess sem kemur frá Warren Buffett
einum frægasta fjárfesti í heimi Akkurat. Að tapa ekki peninga. Þarna koma Excel nördandir inn. Hljómar einfalt. Já, hljómar einfalt. En þarna koma Excel nördandir inn. Þú ert rosalega lengi að vinna upp með svona venjulegum vöxtum bara í sölu á hlutabréfum með hverju sem það Þú ert rosalega lengi að vinna upp tapið þitt. Þú tapar 25% af safninu þínu. Þá ertu mjög lengi að vinna það upp Akkurat. Á venjulegum vöxtum. Ekki nema þú farir að taka meiri áhættu og þá aftur á móti meiri líkur á tapi. Þetta til dæmis ástæðan fyrir að margir að vara við sveiflukenndum gjaldeyrisviðskiptum eins og til dæmis í Bitcoin. Já, rafmyntum. Í rafmyntum og fleiru. Ekki af því að Bitcoin sé vond hugmynd en svoleiðis. Það bara sveiflan í gjaldmiðlum svo svakaleg og hún svo óþekkt stærð á markaði. Þú veist að Apple ákveðið, þeir gera ákveðið og útvega ákveðið. Nokkurn veginn getur pleysað á svona hvað þeir eru þess virði. Akkurat. En þú veist ekki alveg með þessa markað. Þetta svipað svo þú verður að kaupa þér í sem eru markað fyrir Bandaríkjunum sem margir eru sá í Wolf of Wall Street sem eru penny stocks, sem eru startup fyrirtæki með mjög lítið kapital, sem eru að leita sér eftir aukin í fjárfestingu. Já. Þú veist ekkit hvað verður þau. Nei. En það getur verið mjög há endur koma tilbaka eða einfallega peningurinn fari. Þannig að fyrir meðal mannin þá eru þetta ekki hlutir sem ættir að vera pæli. Nei. Þú ættir að vera að dollarkost afritsa að sveiflujafna með því að kaupa jafnt og þétt yfir langan tíma og nýta þér þannig vextin á markanum. Og helst það sem hann nefnir í bókinni, þú ert helst ekkert að pæli þessu. Nei, það er sama með 100 áskallin sem fyrir neyðarsjóðin. Þú setur peninga inn í Vanguard eða hvað það er. Já. Og þar eru þeir peninga bara. Já. Og þetta, sko, þetta annað skipti sem gerir tilraun til að vitna til þessar sögu í þessum þáttumeldi og ég þarf nú að flettin upp almennilega. Það veðmáli sem Warren Buffett gerði við hérna, einhvern svona sjóðstjóra. Já. Þeir sögðu eitthvað ár bara, hérna, heyrðu, ég ætla að setja mína peninga í bara hlutni í vísitölu sjóð. Já. Hjá Vanguard, held ég meira segja. Og hann sagði við hérna, sjóðstjóran, heyrðu, þú bara hagar þínum peningum og reynir að kaupa það eins og þú getur og reynir að fá meiri ávöxtun heldur en ég og Warren Buffett, hann setti peningan inn og hugsaði aldrei það aftur og meðan hinn var bara í fullu starfi við það að reyna að láta peningana að vaksa meira og Warren Buffett, hann rústaði þessu Já. Og það eru einstaka leikmenn á markaði sem vinna markaðinn en þær eru einstakir af ástæðu og það er einmitt afsvöfum sem tölum aftur um Warren Buffett hann hafði sagt og það eru kannski svona þrír eða fjórir einstaklingar í heiminum sem geta gert það sko consistently eða sem sagt aftur og aftur og aftur allir hinir eru bara giska sem eru mjög oft komnir á það að þeir eru komnir miklu lengra í pælingunum við markaðinn heldur bara að hérna hlutabrið það sveiflast svona sem að hérna, einmitt fyrir þá sem vilja dýfa sig lengra en sem fjárfestingar mæli með Money Mastery Game, hún er hrikalega góð bók og fer mjög djúft í þetta þetta fyrir þá sem vilja fara mjög djúft í fjárfestingar, en hún er líka svolítið að pæla bara í mannlega eðlinu Akkurat Þannig að hérna, hann tala við til dæmis við Ray Dalio sem er einn öflugasti svona hérna sjóðstýringar aðal í heiminum hann er einn af þessum einhýrningum sem kann að spá markaðum vegna þess að 2007 þegar allir eru að hreinja á 2008 þá var hann með 30% og 27% endurkomum og sínum sjóði af því að hann var búin að spá fyrir hluti sem aðrir bara einfalda að spá ekki fyrir en það er á valdi eins og þess aður einhverja einstakra aðila flestir sem eru í þessum bransa þeir við hefum ekki hugmyndum Nei, og líkurnar á að við séum þessi Nei. Mjög litla þannig að meðal maðurinn í fjárfestingum þarna er smáar upphæðir stanslaust yfir langan tíma og það er til dæmis það sem við vitni áðan það sem skapaði þessa svona average day millions þessa meðal mennsku milljónamæringa það er bara 28 ár að vinnu og sparnaði fjárfestingum og fólk gerir sér grein fyrir þú ert, í mannigilega hverju vitnaði til þessi þetta sem talaði og þú ert alltaf að taka áhættu það er bara spurning hvað það læra að manager áhættu þetta er alltaf einhver smá áhættu en þú getur alltaf manager henni sjálfur ef þið langar að fara og skella 100% af öllum þínum eignum öllu á verðbréfamarkaðin eða hlutabréfamarkaðin og smellaði með hlutabréf þá hefur þú fullt þú mátt það alveg og vilt það er enginn að stoppa því en ef þú yfir svolítið tíma ert búin að aflaði þekkingar þá eru mjög litla líkur að þú myndi gera það ekki nema bara að það færi reynlega eitthvað allt þannig að þú veist tryggingin á því væri að þekkingin sem að þú getur aflaðir myndi koma þér neyra þar stiga að segja herði nei þetta er ekki alveg snöðpæling ég myndi kannski taka hérna 10% sjónum mínum
og setja hann í 100% áhættu með því markmiði að ég geti grætt 1000% á hann eða tapa hann öll. Já. En það einmitt þurfur þá að vera peningar sem þú ert bara búin að sætta þig við Já. Að gætu horfið. Þeir eru bara farnir Já. Fyrir þér, þeir eru alveg svona neðasjóðan. Þeir eru bara farnir, Já. Kannski koma þær tilbaka í nýjum sparifötum Já. Og með pípuhatt og allt og kannski séð það á aldrei aftur. Akkurat. Þannig þeir eru bara grafnir. Akkurat. Þannig að hérna, en þá eru komin svolítið lengra í pælinguna Já. Í fjárfestingarnar fyrir meðalmanninn. Sem eru örugglega 70-80% af fólki sem að hérna, myndi tengja þennan þá. Mm-hmm. Þú ert á skrefi 1, 2 og 3 í svolítið langa tíma. Já. Hversu langa tíma komið undir þér? Akkurat. En það skemmtilega við það þegar þú ert komin þar út fyrir, mm-hmm. það er risastór gulrót sem að þú mátt fara að pæla í svona hlutum eins og við verið að ræða mm-hmm. núna síðustu mínútur, mm-hmm. setna mér. Mm-hmm. Þegar þú ert búin með þannpakka, ef þú kemur þær aldrei út úr skuldunum Nei. Í fyrri helming, Nei. Þá því miður þá færðu ekki að taka ákvarðanir þetta setjum við. Akkurat. Þá verða ákvarðanir bara að tekna fyrir því að Akkurat. Þínir vextir fara bara í laun einhver starfsmann hjá einhverju fjármálastofnunni. Fjármálastofnunni, akkurat. Og að því að þessi þáttur náttúrulega í hérna, tengslum við umbúðsmann skuldara að þá náttúrulega frábært að opna það líka að fyrir fólk ekki vera hrætt við að skoða hver er þín staða. Það rosalega margi sem að... Heimabankakvíðin. Já, heimabankakvíðin sem við töluðum. Þetta einhver Schrödinger's box sem við þorum ekki að opna og kannski Já. Er það svona þessi. Þetta staða að því að þú ert hvort að spila leikinn, sama hvort þið líður betur að vera. Að horfðu á þetta sem leik, meðal maður, sama hvort þú ert 10 miljonir í skuld mm-hmm. eða hvort þú eigir 100 miljonir í bankanum, mm-hmm. þetta leikur sem þú ert að spila. Mm-hmm. Þannig að kontu stöðuðin upp á vegna þess að mm-hmm. staðan gæti til þess verið miklu betur að þetta er grunn. Þú getur hugsað að herðu, það er 8 mánuðir sem ég þarf að vinna virkilega og þá ég komin út úr Einmitt. Einhverjum klafa Einmitt. Sem ég búin að ímynda með sem Mount Everest. Einmitt. Og staðan hún vestnar ekki við það að þú gáir hver hún Nei. Það, sko, ef þú hugsar út í það, sko, þá er sennilega betra að vita, ok, ég á þessum vondastað, mm-hmm. frekar en að vera að hugsa, ég veit ekki á hvaða vondastað ég Já, Óvissan nákvæm. Er alltaf verri. En, og óvissan, við. Það er alltaf í okkur mannlega eðli að við erum hrætt við óvissuna Já. Og það er sem er okkar eðli að gera er að hlaupa. Já. Við vitum ekki hvað þetta við ætlum Já. Að hlaupa. Akkurat. Það er það sem er bara pentað inn í okkur frá ísöld. Akkurat. Það er að hlaupa við ykkur hluti sem við erum hrætt við. Akkurat. Þannig að nýta sér þjónustu eins og umbásmar skuldara, þegar þú ert komin í þann punkt að, herðu, nú vil ég virkilega vita hvað ég með, mm-hmm. hvað þarf ég að gera, mm-hmm. og þá hægt að fara stillu plani, af því að margir eru ímyndum sér að það taki 6, 8, 10 ára klifra fjallið út úr bílalónum og skuldum og yfirdrætti og fleiri fleira, en það er kannski 2 ár. Já. En þessi 2 ár verður örugglega það erfiðasta sem gerir á lífið. Hundleiðilegt. Þau eru ömurleg. Mm-hmm. Þú getur alveg búin undir það. Mm-hmm. En þá þurfum við að hugsa, hvað gerist þegar ég búin? Akkurat. Þú gætir þurft að segja við börnin, bara sorry, ég get ekki gert þetta núna, mm-hmm. af því að við erum að koma út úr skuldum. Mm-hmm. En eftir 5 ár þá getur þú haldið risastótt partí og þú getur farið með bara peningin og borða sagt, gjör svo vel, ég ætla að borga þetta hérna á staðnum. Akkurat. Vonandi voru það sem við getum skilið eftir okkur. Heyrðu, ég held að ættum að láta þetta bara vera stórkostli lokaorðið þessu þætti. Trausti, takk kærlega fyrir komuna, þetta er búið að vera ótrúlega gott og áhugavert spjall og ég trúi ekki öðru en að hlustendur hafi mjög mikið gagn af þessar umfjöldunum Dave Ramsey. En ef þú, hlustandi góður, lumar á áhugaverðri sögu heimilisfjármál, vilt spyrja spurninga eða benda á góðan viðmælanda í þáttinn, máttu endilega hafa samband við okkur á Facebook síðunni Leitin að peningunum. Takk fyrir að hlusta.